ကောင်မှုမျိုးကပေးသမျှအားလုံးမင်္ဂလာကျက်တည်ပေါင်းနဲ့ခံကြောင်းပါစေလို့ရန်ကုန်မြို့ကရောက်ရှိလာတဲ့ကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော်ကဟောမယ့်အပြူကြီးဆရာဝန်ဆရာကြီးဆရာမဂျူးလိုကနေပြီးကျွန်တော်တို့နှုတ်ခွန်းဆက်တာပါပဲနော်အမတန်မှကျက်တည်ရှိတဲ့ညာချမ်းလို့ကျွန်တော်ယုံလိုက်ပါတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့တောင်ကုန်မြို့မှာဒီနေ့ထဲမှာလုပ်တဲ့စာပြေဟောပြောပွဲတွေကကျွန်တော်ထင်တယ်နှစ်ချိန်သုံးချိန်လောက်ရှိမှထင်တယ်လေကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်တော့မကြခင်တလားလောက်ကလာပြီးဟောခဲ့ရသေးတာပဲဆိုအခုကြတော့ကျွန်တော်ထင်တာဒီလိုပါပိဋကကလေဟိုပွဲတွေညောင်းနေတဲ့အခါကျတော့မိုးလဲကျလာပြီ哦နော်နဒေါ်လာသန်းတင်းနေဒီစာပြေဟောပြောပဲနေလို့ဆိုတော့လည်းပဲကျွန်တော်တို့လုတ်လိုက်ကြတာဟာအခုဆိုရင်ငားလာတယ်နီးလာပြီပေါ့ကျွန်တော်တို့လည်းအိမ်မှာအေးရတယ်မရှိဘူးမှတ်မှတ်ရရနိုဝင်ဘာလ29ရက်ရစပြီးတော့ငပလီကန်းကြီးကစဟောတာအခုထိမပြီးနိုင်တာပေါ့ဆိုတော့လူတွေလည်းပွဲညောင်းလိုက်ပြီကျွန်တော်စိတ်ထဲယူဆတာပေါ့နော်တောင်ကူကဖိတ်လို့သွားပြန်သွားညားတော့လည်းပဲတိတ်တော့လာမယ်မထင်ပါဘူးကွာကျွန်တော်စိတ်အမှန်တို့တော့ကိုတာဝန်ပေးတဲ့ခါကျတော့သွားတော့သွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော်100ရှိသည်ဖြစ်စေ90ရှိသည်ဖြစ်စေ200ရှိသည်ဖြစ်စေစာရေးဆရာဆိုတော့သူတာဝန်ပေးတဲ့အချိန်ဟောဆိုတော့ဟောရမယ်ဆိုပြီးကျွန်တော်တို့လာခဲ့တယ်ပေါ့တို့တော့အဲ့လောက်များလိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူးအခုကျတော့အောက်ကခန်းမကြီးပြည့်တဲ့ပြင်အပေါ်ထက်တွေပါပြည့်ရှင်နေတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တကယ်ကိုပဲဟိုဘယ်လိုအန်အော်နံပါတ်1ကအန်အော်တာပေါ့နော်အန်အော်တယ်နောက်နှစ်ကကျေးဇူးတင်တယ်ပေါ့ဘယ်လိုပင်ပြောပင်ပြောညားတော့လည်းပဲနားထောင်သူမရှိဘူးဆိုရင်အခမ်းအနားဟာအလကားပဲလေအချီးကြီးပဲပေါ့မှတ်ဘူးလားကျွန်တော်ဘယ်လောက်ပြောနေပြောနေအောက်ကနှစ်ယောက်လောက်နားထောင်နေရင်လည်းတိတ်အဆင်မပြေဘူးပေါ့အခုတော့လာပြီးလဲနားထောင်ပြီးတယ်ညို့ရဲ့ဂုံလည်းဆောင်တယ်ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်စပေးအမှုပညာကိုချစ်တော်သူများဖြစ်နိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်ယူဆတယ်ပြန်ရင်တော့မဟုတ်တော့ဘူးเนาะပြန်လို့မရဘူးပြန်တော့စပေးအမှုပညာကိုမုန်းလို့ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်အမတန်မှအံ့ဩရပါတယ်လို့เนาะကျွန်တော်မှတ်မှတ်ရရဒီနှစ်ထဲမှာပေါ့ဒီနှစ်မဟုတ်ပါဘူးเนาะအရင်နှစ်ပါဝင်ပေါ့เนาะ2030ပေါ့အခုတော့2017ကျေကူးလာတာပေါ့နော်စာပြဟောပြောပွဲကိုဒီလောက်ရက်ရှည်ကြီးလုပ်တဲ့မြို့နှစ်မြို့ပဲရှိပါလေကြံခဲ့တဲ့5 6လတုန်းကကျွန်တော်တို့ကလည်းမော်လမြိုင်မှာလုပ်တယ်မွန်ပြည်နယ်ရဲ့မြို့တော့မော်လမြိုင်အဲ့ဒီကိုသွားခဲ့ကြတာမှလည်းကျွန်တော်လည်းပါတယ်ပေါ့9ရက်တိုင်တိုင်ကျင်းပါလေသူတို့ဒီဇင်ဘာလကျွန်တော်ထင်ပါတယ်28ကစတာဟုတ်တယ်28 29 sorry 28တော့မဟုတ်ဘူးရနော်25လား26လားထားလိုက်ပါတော့တကူပေါ့နော်နှစ်ကြောင်နှစ်ကုန်နှစ်ရှင်နှစ်ကို30ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်က30နေခေါ်တာနောက်ဆုံးညကတရက်နေညပေါ့အဲ့ဒီမှာပွဲသိမ့်နေပေါ့ကြီးကျယ်ခန်းထားလိုက်တာမော်လမြိုင်မြို့မွန်ပြည်နယ်အောက်မှာလဲဆရာကြီးဆရာကြီးတက္ကသိုလ်ဖုံးနိုင်ရဲ့နော်ရှင်းမှလဲပန်နေပါတယ်ဆရာကြီးတက္ကသိုလ်ဖုံးနိုင်ကမော်လမြိုင်တက္ကသိုလ်ကျောင်းဝန်ကြီးဘဝနဲ့ကျွန်တော်နဲ့ရင်းနှီးခဲ့ရတာကျွန်တော်မထင်ဘူးဗျာစာပြဟောပြောပွဲကို9ရက်လုံးလို့ဖြစ်ပါမလားပေါ့အပေါ်ကကောင်တွေကရုပ်ရှင်မင်းသားလည်းမဟုတ်အဆိုတော်လည်းမဟုတ်တလောက်ကြက်တည်းတုံးတဲ့လူကြီးတွေမဲပြပြပါတော့ရှုပ်ပေါပေါလူကြီးတွေကိုကြက်တည်းတုံးခံပြီးဘသူကကြည့်ပါလဲထင်ခဲ့တာတကယ်တော့မွန်လမြိုင်ဒီတကယ်ကိုအန့်ချီမခံအောင်မြင်ခဲ့တဲ့ဘွဲပါညွတ်ကန်တစ်ထေးအယောက်20လောက်ကကြိုးချင်းကတ်လိုက်ကြတာတဲ့ရွှေဆိုင်တွေပါတယ်တဲ့ဆောက်လို့ရေးပစ္စည်းဆိုင်တွေပါတယ်တဲ့စောက်ဆိုင်တွေပါတယ်တဲ့အဲ့လူတွေကကြိုးချင်းကတ်ပြီးတော့ငါတို့ဗမာနိုင်ငံမှာစတားဖြစ်တဲ့ဘွဲတွေပဲလုပ်မယ်ဆိုပြီးတော့ကျင်းပါလားတဲ့ကြက်တော့ညှက်ခံမယ်ဆိုပြီးတော့ဆိုကြပါစို့ဘွဲတွေဘွဲလုံးတိမ့်နေရကုန်လေဆိုကြပါစို့နော်အဲ့ဒါဆိုတို့စားလိုက်ကွာလူအယောက်20ရှိတယ်အကုန်ထဲ့မယ်ဆိုရင်လုံးရလားမော်တော်ကားတွေကစားလကားအဲ့ဟောပြောပြောကိုလာမယ့်လူတွေလေယွာနီးချုပ်ဆက်ပေါ့မုဒုံတို့ဘာလို့ရှိကြမယ်လေနော်ရှိမှာပေါ့နော်အချိန်မရောတို့တတိပြင်းပေါ့ဗျာတခုခုပေါ့အဲ့ဒီကလာမယ့်လူတွေကစားသူဘတ်စကားတွေစီစဉ်ပေးထားတယ်ဘတ်စကားကလကားအကော်မတီကကားသမားတွေကိုစီဘိုးတွေရောကားကောင်ကခံပြီးသားတိတ်ကြီးကြတာပဲကျွန်တော်က30ရင်းနေညမှာဟောရတယ်ကျွန်တော်ရဆရာကိုတာရနောက်ဆရာဦးချီမင်းရဒီလေပြီးတော့ဒုတိယနောက်ဆုံးညမှာတော့ကိုချီဦးညိုတို့ဘာလို့ဟောကြတာပေါ့ဗျာအကျွန်တော်နဲ့ဆရာမဂျူနီယာကျွန်တော်တို့ဟိုကူးသွားတယ်မုဒုံနော်အဲမုဒုံကူးသွားပြီးတော့မုဒုံမှာကျွန်တော်တရက်နေ့ညဟောပြီးတော့ညသမင်းချင်းပြန်လာတာမော်လမြိုင်ကိုကျွန်တော်တို့ကားလေးတစ်စီးနဲ့ဆရာမဂျူလည်းပါတယ်ကျွန်တော်လည်းပါတယ်ပြန်လာကြတာကျွန်တော်တို့အစင်းစင်းစောင့်နေတယ်ကိုဖေမြင့်တို့ဆရာချီဦးညိုတို့ကနော်ပြီးလေပြီးရန်ကုန်ပြန်လာကြတိတ်ကိုချီနှုတ်ဖို့ကောင်းတယ်အဲ့ဒီအကြောင်းလေးကိုကျွန်တော်ဆယ်ပြင်းလေးကြာနေမှာဆောင်းမလေးရေးတယ်နော်ကျွန်တော်ဆောင်းမအရှင်းတက်မျက်နှာရေးလိုက်တယ်လीနော်ရမညဒေတာရဲ့ကြီးကျယ်ခမ်းနားပုံပေါ့ဂျာပြီးရင်တော့ဗမာနိုင်ငံမှာပြီးပါပြီလို့ဘယ်သူမှလည်းမလုပ်နိုင်ပါဘူးမန္တလေးလည်းမတက်နိုင်ပါဘူးဒီကိစ္စမျိုးကနော်ရန်ကုန်လည်းမတက်နိုင်ပါဘူးရှမ်းပြည်လည်းမတက်နိုင်ပါဘူးကချင်ကမြကြီးနားလည်းမတက်နိုင်ပါဘူးကျွန်တော်ထင်ခဲ့တာအခုတော့ဆက်ခနဲ့ဆိုလို့ကောက်လို့တယ်တောင်ကူပြကေလူမဒီကြောက်ကြောက်ခမ်းမင်းနော်အမေလေဒီလို9ရက်မြောက်ပွဲကိုဖြစ်အောင်လုပ်ရဆိုတော့
တကယ်စိတ်စေတနာတွေပဲပေါ့အမတန်မှချက်တည်ရှိတဲ့ညာချမ်းနော်ဆိုရတာမင်္ဂလာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကေတုမဏီတောင်ငူမြို့ဗမာသမိုင်းမှာလည်းထင်ရှားသောမြို့မြို့တွေရွာတွေဟာချက်တည်နဲ့တွဲလာတာမဟုတ်လားပကံခစ်ကအနော်ထာတို့ကျန်ဆက်သားတို့ရဲ့မြို့ဟာပြည်သူပြည်သားတွေကိုစောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းပြီးတော့မှဟာတယ်လီဖုန်းညီတာလို့ခဏလေးပြေးပြရသေးဘူးနော်ပြေးထားလိုက်မယ်ဗျာဘေးရည်တရှောင်းစမ်းမသိဘူးဒီလိုအချိန်မျိုးမှာကတော့ဝင်းမုံဆွေကြီးဆက်တာတော့မကြိုက်ဘူးပြေးထားလိုက်လာပြီးတော့လာစနေနော်တောင်ကုန်နဲ့ဝင်းမုံဆွေကြီးဘသူရဲ့ကြီးတယ်လေတောင်ကုန်ရဲ့ကြီးတာပေါ့မဟုတ်လားမိုးယူဆန်နဲ့တောင်ကုန်ဘသူရဲ့ကြီးတယ်လေညောင်တော်ကြီးဦးနော်ညောင်ညောင်ပြေးနေတယ်ကျွန်တော်ရုရှားဟာသားတပုတ်သွားတရရတယ်လက်ခုပ်တီးလို့လေဆိုဗီယက်ရုရှားနိုင်ငံမှာတခါတုန်းကကွန်မြူနစ်ပါတီကကြီးစိုးခဲ့တယ်ကျွန်တော်တို့ခေတ်ကမဆလာခေတ်လို့ပဲပေါ့အဲ့ဒီခေတ်ကလည်းကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတိုင်းပဲတဲ့ရုရှားနိုင်ငံမှာအစည်းအဝေးတက်ချင်ချင်မတက်ချင်ချင်တက်ကြရတယ်ပါတီကောင်စီကျွန်တော်စီကပါတီကောင်စီလို့ပေါ့နော်အဲ့ခေတ်ကဒုက္ခပါလားမြောက်ပြီမြောက်ပြီတော်ကြီးကြောက်တောင်ကြောက်လာတယ်ဆရာမရေဆရာမကျူးဗလိုင်းကြီးထတီးနေလို့နော်အဲ့လိုပေါ့အဲ့ခေတ်ကအစည်းအဝေးတက်ကြရတယ်တဲ့တက်ပြီးတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်လည်းဟိုအဲ့ခေတ်ကမဆလာပါတီတွေဝင်ရတာပေါ့ဟိုဘာပဲအရန်ပေါ့ဗျာအကြီးကဲမဟုတ်ပါဘူးတက်သူဆရာဆိုဝင်ရတာပေါ့အစီအမမှာကြိုက်ကြိုက်မကြိုက်ကြိုက်လက်ခုပ်တီးရတယ်ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်ရာပြင်စီးပွားရေးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်နေပါပြီဆိုရင်လည်းတီးရတာပဲစက်ဘူးလက်မှုတိုးတက်ပြီဆိုရင်လည်းတီးရတာပဲအဲ့လိုတချင်းနေရာလဲဆိုကြတယ်ဗျာမြမအတန်ဖွင့်လိုက်ရင်လဲတနေ့ထက်တနေ့မြင်မှာတနေ့ချားတိုးတက်လာတော့ကျွန်တော်တို့ကြည်တော်စုသည်လေယာကိုင်းကျုံတွေကဝင်းဝင်းရင်ပလို့ဒီမြေပရိသာတချင်းနေနော်စီးပင်သာရေးတွေတိုးတက်ရင်သာလှုပ်သားပြည်သူအုံမနာညီတို့ပေးမဖေးမရလေသောကျွန်တော်တို့လှုပ်အားသည်နဗံမိုးလုံးဝအိုးအောင်ချိတ်ချိတ်ညံစေမည်ဆိုကြရတာပေါ့နော်ကျွန်တော်နိုင်ငံရဲ့လှုပ်အားတွေအင်အားတွေကတိုးတက်လာတဲ့အတွက်မိုးလုံးချိတ်ချိတ်ညံသွားမယ်တဲ့အဲ့လိုနေပဲကျွန်တော်တို့အရေးကြီးမဖြစ်ခင်88မတိုင်ခင်1989မှာကျွန်တော်နိုင်ငံဒီကဘာမှာအစင်းရဲ့ဖွံ့ဖြိုးမှုအစင်းရဲ့ဆုံးဖွံ့ဖြိုးမှုနေဆုံးနိုင်ငံဖြစ်နေတတ်မှတ်ခံရတာပါပဲဗျာနော်89မှာ1989မှာကျွန်တော်နိုင်ငံတော်အစိုးရတရားဝင်ကို UN ကိုလျှောက်တာ least development country ဟုတ်ပါတယ်နော်ဆရာမကြီးဘူးနော်ကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်အတန်းမှန်ပြင်ပြုံးနော်သူနော်တကယ်လျှောက်ခံရတာနော်ကျွန်တော်နော်1989အရေးကြီးမဖြစ်ခင်တရားမှတနေ့မှကျွန်တော်လျှောက်ကြရတာ least ဆိုတာအဆုံးဆုံးပေါ့ဗျာနော် development ဖွံ့ဖြိုးမှုအဆုံးဆုံးပေါ့ country LDC ခေါ်တဲ့အတူကောက်ကျွန်တော်တကယ်လျှောက်ခဲ့ကြရတယ်ကမ္ဘာပေါ်မှာအဆင်းဆုံးနိုင်ငံ50ရှိတယ်လို့ပြောတယ်လက်တင်အမေရိကမှာနိုင်ငံ30ကြောက်စရာကြီးနော် sorry အာဖရိကမှာနိုင်ငံ30လက်တင်အမေရိကမှာတနေနိုင်ငံမရှိတဲ့ဟေတီအာရှတိုင်းမှာ14နိုင်ငံရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ကပိတ်ဆို့အဲ့လိုပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုရင်ပြူရင်းနေပဲထားလိုက်ပါတော့ကျွန်တော်လည်းအဲ့လိုအဲ့ခေတ်ကကျွန်တော်လည်းဒီနိုင်ငံရဲ့ဘာလဲနိုင်ငံရေးအခြေအနေစီးပွားရေးအခြေအနေကကျွန်တော်လည်းပါတီဒီပါတီကျွန်တော်အရင်ဝင်ခဲ့ရတာပေါ့အဲ့ရုရှားမှာလည်းအဲ့လိုဝင်ရတယ်တဲ့အစီအွေတက်ချင်ချင်မတက်ချင်တက်လက်ခုပ်တီးချင်ချင်မတီးချင်တီးအဲ့လိုနဲ့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံ88မှာပြိုကွဲတယ်လို့ပဲရုရှားမှာလည်း89မှာသူတို့ရုရှား Empire ပြိုကွဲပါတယ်နိုင်ငံလေးတွေအစစ်အမှန်မှာအဇာဘိုင်ဂျန်တာဂျီကစ္စတန်ကိုကွဲကြပြီလေကွဲတဲ့ခါပါတီပညာလဲသူကဩဇာအာဏာကျဆုံးသွားတဲ့အခါကျတော့ပါတီဝင်ဟောင်းတယောက်ကအချိန်မသေးသေးဘူးသူကအရင်တော့ကျွန်တော်တို့ပါတီခက်ကကျွန်တော်တို့ပါတီကောင်စီဝင်တွေကိုင်းတဲ့အိမ်လူကြီးကိုင်းလာတယ်မော်စကိုမြို့ရဲ့အစွန်မှာဘတ်စကားတစ်စီးပေါ်တက်တယ်တဲင်းနဲ့ကားတော်တယ်နဲ့မထွက်ဘူးတောကားလေးရွာဦးသွားမှာအဲ့တော့ဒုံးသာနဲ့အိတ်ငိုင်းနေတယ်ပေါ့အိတ်ပြောသွားတယ်ပေါ့ကားကကျွန်တော်တို့ကရန်ကုန်မင်းကလေးဝေးဝေးကားတွေလို့ဟုတ်တယ်နော်ဒီနေပြည်တော်နဲ့ရန်ကုန်နဲ့သွားတဲ့ကားတွေလို့အချိန်ရောအတိအကျထွက်နေတာမဟုတ်ဘူးဗျာအချိန်ပြည့်တယ်လို့ပေါ့လူပြည့်ရင်ထွက်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီကားမျိုးလေးအဖေးပြီးအိတ်နေတယ်တဲ့မိမကြီးတယောက်တောသူကြီးတယောက်တက်လာတယ်တဲ့ဈေးရောက်ပြီးအပြန်ဘန်းထဲမှာလဲအကြံလေးတွေမုံလာဥတွေခင်းညင်သီးတွေအဲ့လိုအသီးနှံလေးတွေပါတာပေါ့အဲ့တော့မိမကြီးဆိုတော့လေသမိန်ဆုံအောင်ဆွဲပြီးကျွန်တော်တို့နိုင်ငံဆိုသမိန်ဆုံအောင်ဆွဲသူဆိုတာစကတ်ပေါ့ဗျာဟိုမကန်မိဒီမကန်မိနဲ့ကားပေါ်တက်တဲ့ခါကျတော့မှခုနပါတီကောင်စီဝင်ဟောင်းကြီးရဲ့ခြေတော့ကိုသွားတက်နေမိတယ်တကယ် accidentally ပေါ့မတော်ဆပေါ့အဲ့ဒီမှာငိုက်ငင်တန်းလန်းနဲ့ပါတီကောင်စီကရုရှားကိုပြောနေတာနော်ထားပြီးအဲ့ဒီကိုလက်ခုပ်တီးတယ်လေကောင်းကောင်းဆိုပြီးတော့တကားလုံးအံ့အားတင်ပြီးအဲ့ဒီလူကိုဝိုင်းကြည့်တယ်တဲ့အဲ့ကြမှာသူကရှက်သွားပြီးတောင်းပန်ရတာကျွန်တော်ခွန့်လွတ်ပါခင်ဗျာတဲ့ကျွန်တော်က
ရုရှားနိုင်ငံမှာတစ်ချိန်လုံးကခစ်စားခဲ့တဲ့ကွန်မြူနစ်ပါတီမှာကျွန်တော်ညွန့်နေအစ်ပါတီဝင်အရာရှိတယောက်ပါတဲ့ကျွန်တော်တခါတော့တက်ချင်ချင်မတက်ချင်ချင်ကျွန်တော်အစည်းအဝေးတက်ရပါလေဗျာတဲ့ကျွန်တော်သူတို့ပြောနေနိုင်ငံကြီးတိုးတက်မယ်လို့ရုရှားနိုင်ငံကြီးကရှေ့ကိုရောက်သွားပြီလို့စီးပွားရေးတိုးတက်နေပြီလို့လောက်ပါမကြခင်တက်မယ်ဆိုတော့ဟာလေကျွန်တော်မယုံကြည်ခဲ့ပါဘူးတဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်အစည်းအဝေးတက်ရင်ကျွန်တော်အိပ်ပါတယ်ငှိုက်ပါတယ်တဲ့အဲ့လိုငှိုက်တဲ့အဲ့တဲ့အချိန်တိုင်းမှာဆိုရင်အဖေကဘိန်ခွန်းပြောနေတဲ့ပုံကအဲ့လိုတေးထားညှိုးထားတယ်ဒီကောင်တို့ပါတီကိုစော်ကားတာလားဆိုပြီးတော့လက်ကောက်မတည့်ရင်စိတ်ဆိုးတယ်တဲ့အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်ကဘေးကလူအမှားထားရတယ်အဖေကခေါင်းဆောင်ကြီးတွေဘိန်ခွန်းပြီးတိုင်းပြီးတိုင်းငါ့ချက်တော့ကိုတစ်ချက်တင်းနေလိုက်ပါအဲ့ဒါဘေးကခုံကထိုင်နေတဲ့လူကသူ့ချက်ကိုတက်တက်နင်းပေးရတယ်အဲ့ကျစက္ကနဲ့ထားပြီးလက်ကောက်တီးရသူကမှန်ပါတယ်ပေါ့โอเคအဲ့ဒီအချိန်လေးပါနေတဲ့အတွက်ဒေါ်ကြီးကျွန်တော်ချက်ကိုတက်နေတာကြီးလက်ကောက်တီးပြီလားပါကားပေါ်လူကြီးကသဘောပေါက်သွားတယ်တောင်ငူမျိုးကလူတွေကတော့အဲ့ဒီလူခြေတော့ကိုတက်နေမှမရဘူးနော်လက်ကြည့်နေတာနော်ဘုရားဆာရေးစရာတယောက်ခေါင်းနေတဲ့အချိန်မှာတော့သူစိတ်ဆိုးမှကြောက်လို့ခြေတော့ကိုနင်းရင်လက်ခုပ်တီးဆိုပြီးတော့ဒီပုံမရပါဘူးတကယ်ကိုကြိုက်လို့ဒီပုံရပါတယ်နော်အဲ့တော့ဒါလိုက်ပါတော့နော်လေတော်ကြီးအခဏနေဝင်နေတယ်ကျွန်တော်တနေ့ရမှာငပလီရပြန်လာတာကိုချီဦးညွန့်နဲ့နှစ်ယောက်ကံကောင်းတော့မသေးတာပေါ့ရခိုင်ရိုးမှာပေါ်မှာငပလီကိုလင်းမြန်နေမပြန်တော့ဘူးຢ່າလို့ဆိုလို့เอ๊ะมันเลเลไม่เปลี่ยนจังแกละละ300อ่ะเนาะดอจูไม่ตั้วนี่เนาะขอยินจังแกละละเอเปละ300ซะพี่รอเอบกันไม่เปลี่ยนเนาะบ่างบลีโอเอมันเลไม่เปลี่ยนเนาะบ่าไม่ไม่กังๆฉันเนาะเนี่ยเสียฉิอุญูกูนอกซ้องอย่าฮ้อแม่หลูเนี่ยไอ้ย่องนี่ล่ะงบลีมาดุริยาบวยตั้วฮ้อดาอเปลี่ยนมาลีญันฉันเนาะตั้วพี่ทีนะฉันเนาะตะเกียวตั้วพี่ทีนะเนาะก้องหินนี้เม้หมองลูกออกกงงี้ดอเลยบ่มาไม่เห็นတော့อูลีเมลีเนี่ยอัดแต่เสียจีญาชาเรชี้เลยมั้ยရှင်เนี่ยຢ່າລີລູອຊິນຊູດວ່າບາບີ້ເດດາຈັ່ງມີລູກະບັດແມ່ຫົວເປັດຖ້າບາເດເນາະແຕກແກ່ອີ່ແມ່ຫົວວຸດພົກບໍ່ຈາກິນອາຈານຈາບາແມ່ສະລໍຫ້າຈົ່ງຄາແມ່ຊິນໍເອີ້ນານແນ່ຊິນໍມິດນາລີຍາງເງີບີ້ດໍເບຍລູໂອຈີເດສຽຊິດສຽຊິດສະລໍອ້າຍປ່ຽນນີ້ເດບ້າກໍຊິອູ້ຍູຢ່າລີລູອຊິນບໍ່ກ້ອງຫູລູຈင်းຍານີ້ບີ້ລູຊິນໍບໍ່ລົ້ມຈາມາແລ້ວບ້າສະລໍບໍ່ຈောက်ແນ່ງາອະຣະຫັນກົນຍຸດນີ້ດາເດອ້າປີ້ເດຊິນໍຊິນໍບໍ່ຍົ້ມເມດີບໍ່ຈောက်ແນ່ເດອະຣະຫັນກົນຍຸດນີ້ດາເດຊິນໍລູກັນກ້ອງລູບໍ່ບ້າပြန်လာကြရတာအတန်းလေးပါလေဝင်လို့အခုတော့တောင်ကိုရောက်လာတယ်တကယ်ပါကေတုပတိမြို့ကမြို့မိမြို့ခါများနော်ဒီမှာလေကျွန်တော်ရဲ့အသက်ကြီးတော်ကျွန်တော်ရဲ့ဦးတော်ရွယ်အားလုံးပေါ့နော်ဆရာတော်တန်ခတော်များပါတယ်ပါနေကျွန်တော်တို့တော့ခေါ်တော့ပါတယ်နောက်ညီလေးမောင်လေးအကိုအလုံးလေးဒီလိုပွဲမျိုးခန်းခန်းနားနားလောက်တာတော့အမတန်ချက်တည်ရှိတယ်နော်ဒီနေ့ခဲမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တောင်ကို၄ခေါက်ရောက်ဘူးလေရှင်ခဲ့တဲ့အနှစ်300တခေါက်ရောက်တယ်တာမန်ပွဲလေးစာရေးဆရာစုံမြင့်လက်ကဗျာဆရာကိုဖြိုးထိန်ကြခဲ့ပြီနောက်တစ်ခါကြံခဲ့တဲ့20လောက်ကကြတော့ဒီလိုပွဲမျိုးကြီးကြီးတဲ့နှစ်ဆကြီးတဲ့အဲဒီတော့ချင်းချင်းတဲတဲပဲ၄ယောက်ဆရာကိုဖင်မြင့်ဆရာချီဦးညိုကျွန်တော်ကြည်ပောက်ရောက်နေတော့ကဗျာဆရာအောင်ဝေးတက်ကြီးကြတဲ့အဲဒီတော့နော်အဲတက်တက်အသားကြီးကြတဲ့အဲဒီတော့ကလေနောက်ကြံခဲ့တဲ့တလကတော့တတိယပွဲလေးတစ်ပွဲလာဟောခဲ့ပါလေဒါတောင်ကုန်မျိုးနဲ့ကျွန်တော်နဲ့စထုတ်ချမြောက်ပေါ်လာခဲ့တာပေါ့ဗျာအနုပညာရေကန်ရေကန်ကောင်းသောမျိုးမမရာဇဝင်ပြန်လှန်တဲ့ခါကျဗကံဖြစ်ကြောင်းကျွင်းရင်ဘာတို့ပြောမလဲဗကံမျိုးပေါ့မဟုတ်လားကျန်စစ်သားတို့နော်ထားလို့နေခဲ့ကြတာပေါ့ဘယင်ကောင်းနေနော်ကျန်စစ်သားကလည်းဘယင်ကောင်းနော်ထားလည်းဘယင်ကောင်းကြောက်စာထိုးတာကြည့်ပါလားပြည်သူပြည်သားတွေရဲ့တဲ့နော်ချစ်သူနဲ့ကွယ်ကွင်းရလို့ကြာနေတဲ့မျက်ရည်တွေနဲ့ထွက်တဲ့ငိုချွေးလို့ထွက်တဲ့နှက်တွေကိုလက်ဝဲလဲနဲ့တုတ်ပေးမယ်ကျန်စစ်သားကြောက်စာညောင်ဦးမှာအင်းကြီးဝစာမရှိတဲ့ပြည်သူပြည်သားများကိုညာလဲနဲ့ကမ်းမယ်တဲ့သူတော်ကောင်းကြီးတွေတချို့ကြတော့မဟုတ်ဘူးနော်မနေ့မဆိုင်ဘူးဘာမှတတ်နိုင်ဘူးねเนาะမလေးเนาะမရှိတယ်ဒါလေအဲ့ဒါကတော့မင်းတို့เนาะမင်းတို့ညလို့ပကံမြို့နာမည်ကြီးတာဗောပင်းရခေမဟုတ်လားအဲပင်းရမြို့ဟောအင်းဝခေအင်းဝမြို့ဟောပြီးတဲ့ကတောင်ကူခေတောင်ကူမြို့ဟောဗောဗျာကေတုမတိဘရင်နောင်တို့တပင်ရွှေထုတို့ရဲ့မြို့ယိုရီယန်ခေါ်ထိုင်းကဖိတ်ဖိတ်တောင်းအောင်ကြောက်ရတော့မြို့မဟုတ်လားရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားတွေကြီးတဲ့ကကျွန်တော်အိမ်မှာ၃ကားရှိတယ်ဂျိုဒီဖော့စတာလားเนาะဂျိုဒီဖော့စတာတင်နေနောက်မင်းသားကချူအောင်ပက်နိုင်ချူအောင်ပက်နေလေအင်းနာအင်းတဲ့ကီးအင်းနာဆိုတဲ့ကျောင်းဆရာမလေးနဲ့ဘယင်ကြီးကျောင်းတောင်ကူနောက်ခံဘယင်အောင်နဲ့ထိုင်းနေချတဲ့ကားနောက်တကားရှိသေးတယ်တကင်းအင်အိုင်လေတကင်းအင်အိုင်ဘယင်ကြီးနဲ့ငါနဲ့ပေါ့အဲ့မှာဘယင်လို့တဲ့ကောင်ကယူပရိုင်းနာလေကရုံးမင်းသားတစ်ကောင်းတာပဲနော်နောက်တကားရှိသေးတယ်နော်စူလာထိုင်းစီရီ၃ချက်ကျွန်တော်အိမ်မှာအဝရှိတဲ့ခါဘာတွေတွေ့လဲဆိုတော့ဘရင်နောင်နဲ့နော်အဲတပင်ရွှေကြီးနဲ့ထိုင်းနေနဲ့တိုက်တာကိုအသားပြိုက်ထားတာဗျာရှင်ချင်းတိုက်နေတာကျွန်တော်တောင်ကူမြို့ဒီကဘာတပိုင်းမှာပါထင်ရှားသောမြို့ပါ
နမေကျော်ကဗျာဆရာများလေးပေါ်ထွန်းခဲ့ပါလေတခစ်တခါတော့ကဘယင်းတော်ရဲ့တမက်တော်ခဲ့တယ်ပါလေညရှင်တော်နမကြီးပေါ်ပုပ္ပလာနော်အင်းဘဝစသိန်းတော့မကောင်းခဲ့ဘူးကဗျာကြီးရတိတ်ကောင်းတာပဲသူ့ရဲ့ရတုတွေကိုကျွန်တော်တချင်းလို့ဆိုကြတယ်မလားပုံတွေလှလှရင်လေခေါင်းကဆယ်တန်းမှသိရတယ်နော်ပုံတွေလှလှရင်တောင်ကချိန်ညူမင်းတွေဦးနဲ့ပြန်ပြူးချုပ်တိုင်းမုံတိုင်းစင်လို့တင်ညိုမှန်းချပြက်လျက်ပြကစိမ့်ဝါမိုးပန်းထွေထွေသွန်းကရေသွန်းတာကြီးပြော်ရမြည်ကိုမျက်ရည်တက်မှရောက်ခဲ့လောက်ကိုချစ်ချွတ်တင်သည်တက်ကောင်းတာပဲအတန်နဲ့ဆိုတာရှိတယ်နော်လက်ရှင်တော်နော်နန္ဒလီရမလားဆိုကြည့်လိုက်ဦးမယ်နော်လက်ရှင်တော်ဆိုတော့ယတုပုံရွေလှလျင်တောင်ကချိန်မြူးမင်းလွင်ဦးနှင်းပြန်မြူးချုပ်ထိုင်းမုံတိုင်းစင်လို့တင်ညိုမှိုင်းချက်ပြက်လျက်ပြကစိန်ဝါမူပန်ထွေထွေသွန်းကရည်သွန်းတာကြီးပြောရမည်ကိုမြတ်ကြီးတက်မှတ်ရောက်ကြလဟုချစ်ထွတ်တင်သည်ပြာစဉ်ရှင်လက်ဖြူဝမလင်းကြာညိုဖျောင်းနေရှင်လောင်းတို့ရှင်လောင်းလွန်ဝန်ရှိလိတ်ဟန်ကိုတိမ်စုံလင်းလင်းထို့ရောက်ချင်းသည်ငှက်သွင်းပြန်ကြွာမတက်တော့တိတ်ကောင်းတာပြီးမှတချင်းဆက်တာတောင်ငူသားဗျာဗမှတ်နေလေเนาะจิตตุสีကိုပြောင်းနေပါတယ်စိတ်ညိုရောက်နေပါတယ်เนาะမိုးတွေလည်းယွာလာပါပြီစိတ်တို့ဘွားတို့နဲ့နေဦးကုန်ပြီစိတ်တွေမိုးကြတော့မယ်တဲ့မိုးချိန်တန်နေကြားလာရပြီတဲ့လက်စည်းတွေလက်တယ်ကွာတဲ့မှုန်တိုင်းတိုက်လို့လို့ဘာလို့နေတော့ပါလားတဲ့ပဝင်ကြီးအလုံးအုံဆိုင်လို့တဲ့ငါတောင်ငူပြောင်းမယ်ဆိုရင်တော့ခုချိန်ဆိုရင်တော့ကဆုံလာဆိုရင်တော့စိတ်တူနဲ့ကိုနဲ့ကဆုံညာရင်သုံးနေရပေါ့တဲ့ပြန်လို့မရောက်နိုင်ဘူးနော်တဲ့မင်းလည်းတောင်ကူနန်းတော်မှာဟရိနာကကျုံးနေပတ်ထားတဲ့နန်းတော်ကြီးထဲမှာမောင်ကိုကြွေးပြီးတော့ဆွေးနေမှာမောင်မြင်အောင်မိပါတယ်တဲ့မင်းစီကိုလာပြီးကြည့်ကျင်ပါတော့လဲပဲမောင်ဟာဖြစ်ရင်ကက်ကလေးလို့တောင်မှမပါတဲ့အတွက်ပြန်တန်းလာဖို့ခက်ပါလားချစ်သူရဲ့လက်ရှင်တော်မဟုတ်လားတိမ်စုံလေးလေးတိမ်အပြားနေကက်ကလေးနဲ့ပြန်လာကျင်တယ်တဲ့တိမ်စုံလေးလေးခိုးရောက်ချင်းသည်ငှက်သွင်းပြန်ကြွမတတ်တော့ကက်ကလေးလို့ပြန်လာကျင်လိုက်တာတဲ့ကိုမတောင်မှမရှိတော့ခက်သားပဲချစ်သူရဲ့တဲ့လက်ရှင်တော်တောင်ကိုချစ်ကခုခေတ်ဆိုနေတဲ့ရင်ကိုများပြင်းအောင်ပြင်းသေးတယ်တောင်မှပါရင်မင်းစီကိုဝိုးဝိုးဝိုးပါလျာသွားစမ်းပါတောင်ငူသားကုံမောင်လွင်ဟင်တောင်ငူသားကုံမောင်လွင်ကခုမှသူကထပြီးတောင်မှပါရင်မင်းစီကိုမယ်လုပ်နေသေးတယ်မင်းချက်လက်ရှင်တော်ကပြန်ပြေးတာဆိုကြီးတယ်ဟုတ်တယ်မလားနော်တိမ်စုံလေးလေးဖူးရောက်ရှင်သည်ဖက်သွင်းပြန်ကြွမတက်တော့ကျွန်တော်တချင်းနေလို့ဆိုရတယ်တချင်းကောင်းတင်ကလက်ရှင်တော်မှတ်ဘူးလားတတော်ဦးစီညှော့လိုက်ပြန်တော့ရဲတကွန်တွေလေကစားချွာတလူလူဝေးတတော်ဦးစီညှော့လိုက်ပြန်တော့ချေကွက်ဆရာကြီးနော်တကွန်တွေအလန်းတွေရဲမန်ပွားလောက်ပြီးတေပစီရင်းငုံမြေကတော့လို့မဆုံမတွန်းမယွနဲ့သူတွေတက်တီပြောင်းထောင်းထောင်းမောင်းမောင်းသူရဲကောင်းတို့လက္ခဏာညီတွေမြင်းတီတော်တွေဆင်းတီတော်တွေမြင်းကတုတ်ဆင်းကတုတ်ကတုတ်ဘိုးကြီးအဆောင်နေစီမံဘိုးကြီးစစ်စင်တွေတတိတတန်းစစ်စခန်းချရာမြေတောင်းငါမျိုးပြိုတော့မင်းမိုက်မိုက်မှုံဝေမုတ်တွေလီဝေးလို့တွေ့ရွေယူတလေတိတ်ချင်လို့ဆရာကောင်းတာပဲတောင်ကူမှာအုပ်ချုပ်သွားတဲ့ဘရင်လက်ရှင်တော်စစ်တီစာဆိုကဗျာရေးတာညွတ်နေတာပဲမောင်သားချိုချောင်းနဲ့တော့ဖြတ်နေလိုက်ဦးမင်းတို့အဆင်ပြေသွားတော့ဖိုက်စတော်ကစကလုံးရွေးချယ်ဖို့ကျွန်တော်တို့အားလုံးကချင်းလေးစားကြရလားတက်ကတော်ဒီမှာတလေးစားတင်နေတာဒီမှာရှိနေတဲ့ကိုယ့်ရဲ့ညီညီမတွေရဲ့ပြောလိုက်ဦးမယ်တက်ကတော်ကျောင်းဒီမှာဗမာသားတင်လက်ရှင်တော်တင်နေရတာလက်ရှင်တော်ကိုကြော်ထားလို့မရဘူးဒါတောင်ကူသားစစ်တိုက်တာတွေပဲခဏဖယ်ထားရစမ်းပါသူကအနုပညာကကောင်းတဲ့ပုံကတည်းရောက်တိတ်ကြည့်လို့ဆရာကောင်းတာလေဒီလိုမျိုးမျိုးမှလူဖြစ်ရတာလေတိတ်တန်တာပဲမှတ်ဘူးလားမြို့ဒီမှာဘုံမရှိဘူးလားတောင်ကူသားကဘရင်တော်ရဲ့မြို့ဘရင်တော်ဆိုတာထိုင်းရအောင်ဖြစ်တာမှတ်ဘူးလားထိုင်းငယ်ဆက်ကရွာတွေသွားကြည့်ဘရင်တော်ကိုအားလုံးချစ်တယ်အမေလူတို့ကိုမနစ်ဆက်ဘူးတဲ့ဒုက္ခမပြေးဘူးတဲ့သူကဓာတ်ပုံကြီးချိန်ထားတယ်ဘရင်တော်ကိုစာရေးဆရာဖေမြင့်ကပြောတယ်ပူရင်တော်နဲ့အဲ့ဒီဘရင်တော်ကြီးကထိုင်းနေတဲ့ကရွာတွေကိုငါဓာတ်ပုံမချိန်ရင်တတ်မလို့ပြောဘူးချစ်လို့ချိန်တာချစ်လို့လို့ချိန်ထားတာတောင်ငူမျိုးကကျွန်တော်ရဲ့အကိုကြီးတွေနော်ဦးလေးတွေအတော်ကြီးအားလုံးကျွန်တော်တကယ်ပြောနေတာကျွန်တော်တက်ကတူကမြန်မာသားဆရာတကယ်ရှိတာကိုဖီမြင့်ကပြောတယ်က
ထိုင်းနေတဲ့ကယွာကောင်တွေကဘယင်းအောင်နာမည်ကိုခေါ်တာမပြီးဘူးကိုသာကျိုးတဲ့ပြင်းအောင်နဲ့အဲ့လိုချစ်စနုတ်ခေါ်တာတဲ့ဘယင်းအောင်မပြီးဘူးတိတ်ချစ်တာတဲ့လူတို့ကိုဒုက္ခမပေးတဲ့မြို့ကောင်းဆောင်များကိုကျွန်တော်တို့ချစ်တာပဲနတ်မောက်သားအောင်ဆန်းမချစ်ဘူးလားချစ်တာပေါ့နတ်မောက်သားအောင်ဆန်းချစ်တာပေါ့ဟင်္ဒရာသားကြီးမင်းဘာခိုင်မချစ်ဘူးလားချစ်တာပေါ့ဘုဘူးလားမင်းလေးသားကြီးဦးရသ
Mesti ubah lah, mesti lek. Mula bala canggung hari jauh siapa ini, mesti ubah lah lekukan di ni lek. Ada no? Ayo mew mew mah, cina ru, lakoi apa ni? No? Emak tama, ini kau biasa no? Dekai ini si bapa mah mewah ubah no? Dekai ubah no? Kau mew ni ubah ni mah cina ru, kau ni siapa ni? เจ้าเนาะเจ้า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 
don't bula bia. Ma bula. Eh, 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 ကိုကြီးပါတယ်မနေ့ကကျွန်တော်ကရန်ကုန်တက်သူနေမြေမှာကျွန်တော်ကစာတင်ရပါတယ်မနေ့ခုနှစ်ခွဲဆက်ပြီးတော့ကိုးနှစ်ခွဲမှာကျွန်တော်အတန်းပြီးပါတယ်နှစ်ချိန်ဆက်ပေါ့ကျောင်းဆရာဆရာမလေးတွေလာတက်ကြတယ်ဗျအားဆက်ကဟိုရအချက်တန်းများဆရာမလေးတွေပေါ့ဗျတင်ရတာပေါ့ပြီးတော့မှကျွန်တော်အေးကြီးပါကျွန်တော်ကခုကျွန်တော်လည်းအေးကိုပဲကျွန်တော်ကျောင်းကိုတည်သွားတာနှစ်ကျောင်းတည်ရလာတာမဟုတ်ဘူးလေအဲ
ကျွန်တော်တို့ကလမ်းနေရဲ့တဲဆောင်ရောင်နောက်ကိုလိုက်ကြရတာကျွန်တော်တို့သွားတဲ့နောက်ကလမ်းနေမလိုက်လာပါဘူးမဟုတ်လားကျွန်တော်တို့လမ်းနေရှိရာနောက်ကိုလိုက်ကြရတယ်မြမဆူလေးလမ်းနေပါတီဆိုတော့လမ်းကြီးဖောက်တော့အဲ့လမ်းနေကျွန်တော်တို့တန်တန်လုံးရှောက်ကြရတယ်မဟုတ်လားအခုဈေးကွက်စီပွားရေးဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ဈေးကွက်စီပွားရေးနန်းနန်းတော့ကိုလိုက်ကြရတယ် မဟုတ်လားရှားမီမအာနာရှင်ရှက်တလာတက်လာတော့သူရှောက်တဲ့လမ်းတိုင်းကျွန်တော်တို့ရှားမန်းပြည်သူပြည်သားတွေရှောက်ကြရတယ်အခုတောင်ငူသားတွေကဟောပြောပဲရှိတယ်လာပါဆိုတော့အဲ့ဒီခင်းထားတဲ့လမ်းလေးတိုင်းကျွန်တော်တို့လိုက်လာကြရတယ်ကျွန်တော်တို့ကလမ်းနေရဲ့နောက်ကိုလိုက်လာတာခင်ဝန်းဆိုသလိုပေါ့နှုတ်ဆက်ခဲ့ပါလေကျွန်တော်သွားတော့မယ်လမ်းရဲ့တဲဆောင်ရဟိုအဝေးကိုအဝေးကိုလွမ်းတတ်ရင်လည်းလမ်းမှာပ
kau macam orang lembu ame, pula. Jadi cina tu aja lah. Landi ye tesau yang nak guna cina tu apa? Landi caya lah. Cina dia jauh lagi lah, pak. Lalu jatuh ini boleh. No, siapa jiwa ramai kata kahne lari lu, cina telefon langsir de. Jatuh mah boleh le, milih cek, milih, memilih cek. Pilih buat cina ni ngan le. Hotel oli ya, jangan ada tong lalu ka, kena mew tua hari, kena mew jangan kena. Minum minyak ni kena minum sura cabu de. Atta kaya ni fokus, kena minum sahaja mew, kena mew lipo. No, ni kan, no fikir kena. Cina ni obi jenah tua hari dia. Hebong ni cina kuji kain wala bo. Cina kena mew dari ni ada, fokus lu mew lah sura. Jason hebong ni cina lu kan sura jenah. Sang hari ni buat hara. Aku dah hari ni yang ni. Hari ni kuah beni ya, biar biar ya de. Sang hari ni beni ya, biar biar meja. Cina saya tu yang dua belas, minum jenuh minum kambo le, oh, jitu bila usah semua minum jenuh minum kan le, cina dua belas, ni ha cajun bi, ada ni ni mili kajar aw, siapa le pun mili le, kena saya tu sih bumi le, siapa le sih tuan bumi le, ada ni obi dia tu mili di fungsi de, kau mian, hekin cajun la,
เนี่ยจ้าพี่ล่ะเอ้กูยินแล้วเนี่ยเสียงมั้ยเนาะจ้าพี่ล่ะจ้าพี่ล่ะเอ้กูเสียหน้าพี่เสียหน้าพี่อ๋อพี่จะอีอ่ะดูบ่สิไอ้กระหนองนี้ใส่มามันดอจิเสียมาอยู่ตะแกยีเสร็จเด้มาเนาะเอาโลเอ้จ้าพี่จีบ่พี่จีบ่อีจีบ่พี่โซกูแล้วเลไม่ย่องนี่กูแล้วเลไม่ย่องนี่พี่กว่าดิจีเลยพี่ล่ะเลจีเลยพี่โซโซเนาะเนาะรู้ว่าเลพี่ยีแล้วเส้นนี่แซ่ได้บ่ว่าดิย่องนี่เนาะเอ้า เจ้าหนูงับปลีกันนี่ยောက်ได้คาจรเจ้าเยกูบีเจอีเยไซส์เสียอีอู้อ่องตีนเยบ่เจ้าหนูญาเปฮอบี้ได้คาจรมะนะเพ่จรเจ้าหนูอะนี่งับปลีกันนี่มาเจ้าหนูคนนี้บ่เนาะเบรคฟาสต์นี่ยาได้มะนะซาลีซาတော့ออบีเจนะเจ้าหนูเนี่ยวเพอู้อ่องตีนอ่ะไอ้โตเจ้าหนูบ่ลั่นมากันมางงงาตะเนี่ยวเปียเจ้าหนูลั่นๆจิบิ๊ดกั่วจิกั่วจิจ้องสิจ้องสิเนี่ยอะเจ้าหนูก็เลยตู่ลั่นๆจิดาบ่เนาะจิได้คาจรไอ้มา ကျွန်တော်တို့ကခွင့်တောင်းပါတယ်အဲ့ထလာပြီးတော့လေငကတ်သေးတယ်နဲ့အင်္ဂလိပ်ကြီးဟိုပြင်သစ်တွေဖြစ်နေတော့ကြာမှာကျွန်တော်တို့ခွင့်တောင်းတယ်ခွင့်ပြုပါဗျာအရှုမီစ်ခွင့်ပြုပါခင်ဗျာကျွန်တော်လဲ yes ကျွန်တော်မေးလိုက်တယ်ဟွဲရယူကန်ဖရွန်ဘယ်လာလာလဲဖရန့်ပြင်သစ်ကလေအော်အင်္ဂလိပ်တက်နည်းနည်းပတ်ပတ်တတ်ပါလေဘာကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီလာထိုင်တာလဲဆိုတော့ညဟောပြောပဲသိကြိုက်တယ်ငါပလီကန်းကြီးမှာတအားကြိုက်တယ်တကယ်တူးလာတာနော်ထုတ်ပြတယ်ဓာတ်ပုံတွေရောဗီဒီယိုကင်မရာဗီဒီယိုရေးထားတာကာလာစီလုံးလာတာငငယ်သားတွေညီမစာပြီးဟောပြောပဲကိုလာရိုက်တာတိတ်ကြိုက်တယ်တဲ့အင်္ဂလိပ်လိုပြောနေက
ကျွန်တော်တို့ကိုကျွန်တော်တို့စားနေတဲ့ငပလီကန်းကြီးကနံပါတ်ကြီးဆိုင်သဘက်ဖရင့်နော်ဘက်ဖရင့်နော်မိတ်ဆွေကောင်းကိုအဲ့ဒီကလမ်းညွှန်တာတဲ့စာပြီးဟောပြောပေးရှိတယ်ဆိုပြီးကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးလာရိုက်ကြတာပါတဲ့ကျွန်တော်တို့ကြိုက်ကြတော့ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ပလောက်လောက်ကြာပြီလေနှစ်44ပြီလို့ဂျပန်ခေတ်ကဆက်လောက်တာထောင်944လေးရန်ကုန်မြို့မှာဒေါက်တာဘောင်းမော်ဆိုရလက်ထက်ကျွန်မှတ်မိသေးတယ်နော်ဒေါက်တာဘောင်းမော်ကြီးကအစည်းအဝေးခေါ်တဲ့ခါကျတော့သတင်းစာဆရာကြီးဂျန်ရောအုပ်ချုပ်ပါတယ်ဒီလိုဥပချိုးပါတယ်ပညာရေးဝန်ကြီးဦးလာမင်းပါတယ်အခုလူဆုံးပဲနော်စာဆိုတော်နေ့ရှိတယ်ဗမာနိုင်ငံမှာဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီကစပြီးတော့လောက်တာ94 အဲ့ဒီကစပြီးတော့လောက်လိုက်ကြတာဒီနေ့ထိဆိုတော့နှုတ်ကြည့်ပေါ့ခွန်ဆယ်လေးပါပေါ့နော်တချို့တွေလည်းနှစ်တိုင်းဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီကစတာပါဆိုဘာတွေပြောတာလဲသူကကျွန်တော်ကကာချာဒီကြီးမှုရောက်ပြောတယ်လေ history ဒါလည်းပြောတာပေါ့နော်နောက်လစ်ရှာပိုထရီကဗျာတွေပေါ့ဗျာပရိုးစ်ရှော့စတိုရီဗာညာတွေပေါ့အဲ့ဒီပြောကြတယ်ပေါ့ကောင်းလိုက်တာတဲ့သူကကဘာမှာဗမာပြည်လိုအဲ့လိုစာပေဟောပြောဆိုတာမရှိပါဘူးတဲ့တက်ကတူတွေမှာဟောတာတော့ရှိတာပေါ့တဲ့ကျွန်တော်ကလွတ်လပ်ပဲလို့အခကျင်းဝင်နေလားတဲ့အခကျင်းဝင်မရှိပါဘူးကျွန်တော်တို့ခွက်လာပြီကျွန်တော်တို့ဖိတ်တွေကတညောက်ဘယ်လောက်ပေးမယ်ဆိုတာမရှိပါဘူးလို့တတ
ดาโร่จินโร่ตีบีดาหายอยู่ดาโร่ตีดาโร่เอาเลยบ่เปียเสดนาเสดนาโอจินโร่ตีบีดาหายอยู่ดาโร่ตีดาโร่อะไรบ่เปียลุกจ้าเลยเว้ยเลยไม่ต้องเห็นเราอยู่ย่ามาเนาะชินจ้าเรามาไอ้ฟอร์เรนเนอร์นี่แหละเซ็งเฮลงบ่เว้นจ้าตัวเลยบ่เปียอะคู่ต้องกูมาเลยดีเซนลาวสถิติมาเลยมีอีกอย่างอีกเช่นบาร์เลยมาดันเจดีชีวะจินโร่ยาวลากันบาร์เลยจะท่านเนี่ย เจ้าก็เลยเล่าได้ด้วยแต่ก็ลงยิงชาได้ด้วยใส่เสียตัวราสุยลูกใส่เสียตัวราสุยเจ้ามาไปแบบต้องเห็นกับต้องว่ามีจีบานว่าสาบินนั่นสบายฮาตาใส่เสียเดียวสิตัวราสุยตะเข็ดตะขาดว่าตัวราสุยลูกรัสเซียไปดิใส่เสียมิชินเลยบาดว่าเรื่องมิชินช่วยเรื่องมิชินเราเนี่ยเส้นเส้นมาบอกทะเลบาดเนาะรัสเซียไปดิข้าเจ้าตะคงจะเลี้ยตัวกูดิใส่เสื้ออุดมเลี้ยตัวกูดิรัสเซียเราไอ้ขี้ยาเราตัวนี้เอาปุ๊บไอ้มามีอะไรไล่ปุ๊บเลยข้าเจ้าจะท่
ni ni dah jangan ni dekat Russia ini lah. Dah kahli bi whisky ni beli untuk apa? Ni ni bahannya bo. Jadi saya cakap dua macam suri. Tuan siapa? Tuan siapa? Tuan siapa? Dah kahli bi sah tau ni jadi.
ยะถาคนไหนถ้าไม่ပြောတာလေရှင်းနိုင်လည်းမထွက်ရှင်းနိုင်ကိုလည်းမထွက်ဘူးလက်တော့လို့မလုပ်ဘူးလေအဲ့ဒီမှာတော်တော်စီကဒေါသသပြီးတော့ကျွန်တော်စာဖတ်ပြောတာနော်တော်တော်စီအပြည့်ကြုံမှာပါတယ်တွဲဆောင်ခေါ်ပြီးဒါသမအောင်ကောက်ဆိုပြီးတော့အဲ့ကောင်အင်္ဂလိပ်လိုနဲ့တက်တယ်မင်းတို့ဘယ်လိုကောင်းမင်းတို့ယထာတွေကငါအထင်ကြီးနေတယ်မင်းတို့ဆိုပြီးရနိုင်ငံဆိုပြီးတော့မှာဘာမှပြီးနေပါထူးလဲကွာ
เสียยี่เนี่ยมอสโกยกขันนี่ดีเลยเสียท่าใหญ่เลยตัวลูกตัวแม่ไม่ดีละมันเนี่ยการจะมาเอ็งอะไรมาเปล่ามันเนี่ยเช็ดใจเป็นไงเนี่ยดิควันเนี่ยจะเอาอุตส่าห์เนี่ยฮะตะโกเอาไรเปลี่ยนเลือดไหลเปลี่ยนเอาไรฮะดีเลยช่วยไหลมันเนี่ยมันดีมีหรอโอ้โหบอดี้คอนโทรลบ่อยอ่ะเนาะจะโน่ดีอ่ะมองเนี่ยจะโน่ฮะมันเนี่ยฮู้ใช่ใช่เนี่ยมันจะโน่เลยฮู้ดอกบาลี ตั้งมือมีกูเจ้าเนาะเจ้าลาเก็บไปเลยปุ๊บอืมเฮ้ยอะคุมันนี่เดี๋ยวสิดิเลยเฮ้ยเนาะนั่นเลยเชียงยี่จีบีเจ้าเนาะรู้เชียงนายเนี่ยเจ้าเนาะสังหารเราเนาะทว่าจูซาเรทเทมาเลยเนาะเชียงนายเคยรู้นี่บ้าบ่เนาะเจ้าเนาะก็กูเคยเล่าใจยามมาลาลูกบ่เจ้ามาจูยามมาพี่ว่าองลีเจ้าเนาะเชียงยี่บ้าเลยเจ้าเนาะที่นี่พี่ทาร่าก็ของนี่ยามมาเลยสุดโลกซาลามาจูอาลาดู ปีทาร์กองนี่เลยอะทุกสังลีเดี๋ยวเราบ้ามาหกูเนาะซาลามาวาเลยจวาลาดูจวาสุราเจนว่าโต้วาลีเบอร์เราหัวเบาโก้ซาตินีบ่เจนารุนนิทานโตเนาะดีประมาณงั้นยี่บ่เจนารุนยวาลเวตั้มอะไรบ่รอเนาะกลุ่มเบลกลุ่มเบลสโรเจนารุนนิทานยี่ซาเซจินเนี่ยซาเปียอาลาเนี่ยพี่รู้มาเจนารุนงั้นอาลาที่ตัวเซจินเนาะเจนว่าที่กองเซนปีละเจนารุนว่าซาตินีโอชิดเดลิวิโอพัตมาละมาจัดตาลูเจนารุมันเลี้ยมาจวงแค่นี้ใจอะ มาแต่ตาลูเจนารุมันเลี้ยมาจวงแค่นี้ใจอะมาแต่ตาลูใช่มาตัวบีเจนารุลูกเจนี่ลูกจ้าอะไรเจนารุตะคุรอบอยู่เลยไหมตองมัวไม่สิมีอะเจนารุในงานตัวในงานนาดีอะที่บ้านช่วยบีรออะยาสียากันลูกดูมีอะสีบาร์เสียเวนโนอินเดียรู้สีเวนพี่อาเชนโนติงเนี่ยบาร์เป็นเส้นเลยอะมีอาสีบาร์เจนารุวะลับเฟย์ใจยี่ลีมาลับเฟย์พี่โอจ้าอะไรเสวยทัวจ้าอะไรบางคนเสียจ้าอะไรเอ็งบอกลูกจ้าอะไรอะวิชโอจ้าอะไรสาดิสาดิพี่เจนารุจูดียาวมาเลเซียนี่เ
ตาหาเดี๋ยวเราไปใส่หน้ามาเนาะตาหาเดี๋ยวเราไปใส่หน้ามาประกันเสียเดี๋ยวรู้บ้าเดี๋ยวเนาะเราไปใส่หน้ามาประกันเสียเดี๋ยวรู้บ้าเดี๋ยวเนาะตะขาตะขามาเย็นลาพันเนี่ยค่ะตาดูว่าจวารีเดี๋ยวเนาะก็ต้องกงต้องนั่นนี่จ้าเรามาตาดูว่าปุ่งยาอะไรเดี๋ยวไอ้เสี่ยมาสุริยาชิฟี่เนาะโชเล่นี่จ้าอะไร ไอ้เราเปลี่ยนผู้ไหนนะตลาดมาตรงตรงลีดเอางาตรงไอ้เราเปลี่ยนผู้ไหนนะเจ้าหน้ารู้จูดีจูมารีตาลีตมีรีอาลูกาเนียงเงี้ยจารีตัวบีโร่เจ้าหน้ารู้อ่ะยังยังเปลี่ยนเจ้าหน้ารู้จูงแค่นี้จ้าละปุ๊บใช้กองเดียนเปลี่ยนดูสวยเนาะตะเข็ดขาดว่าเจ้าหน้ารู้ว่าที่จุดต่างสิ่งใดเลยดูมาสิโยตะเข็ดปัตตานุเกะกะฮัลโหลบามาบีดีดูบีบามาซาดีดูสตาบามาสกาดีดูสกาโอเคจ้ามาละบามาบีดีเชื่อปะบามาสกาอุลีดาบะบามาสกาอุมยันดูบะต
mama. Hello, awak ada bawa yang ni deh, suruh. Cina lu dia. Cina tak kuat lagi. Cepat siapa kau na? Bapa ni ni mah, beli ni balik kena faham. Tapi mah ini dia yang ni dah, belasih dia suruh ni deh. Louis lezat sih deh. Sen lezat belasih dia kau deh no. Eh, apa yang dia dah lakukan? Jemaah lindas sama apa lah? Kemarin tu, terus tahu mesir pun gua ibarat, bumi ibarat jahat yang mungil tu jualan. Oh, eh, apa yang jom ni jangan lupa. Bajang kue kuat walau sura, kau zati ni gu, macam lu ramah hubo. Sayu, tau ye, ni ye, woi, ah, lu jangan lupa kue kuat biru, mui tua sya jaya lapo. Tengah ni jangan lupa lumiu ah, jangan lupa nengah u, cedel lumiu ba. No, kau ya, kau di dalam jangan lupa cedel lumiu ba. Asalnya istana yang cuni wah, tapi ni bosu bule. Kau ya tani. Tak cula jauh macam ni, no? Cula jauh macam ni. Sana ya cunyong jauh dalam diau, no? Sana ya cunyong surali. Pemasro ini awak sih dia buat, ngatain yang dahji bo, no? Tapi cingkau ni ngaro, kau ya thani bo. Tua bahasa le suruh dia macam tu. Ngatain yang dahji dia awak sih dia buat. Sana ya cunyong tak cina bo jono jauh buat, kau ya thani. Tengce tengca lah, no? New, jauh kau bi new yau dia buat bawa bo.
牛鸡爹鸡没你的，都要谈你，都要谈你嘛。哎，你个啥？六七家的过不去的，过得去。俺们就是那段，破里面呢，可是俺家表表兄，没那不行，可是俺弟弟都也要过，别，得经理在讲呢，要起来得经理。可是俺家呢，过完花里，越要路那边多，都要嘛，表皮没来，表呀妈妈呢，都要嘛你也没路，所有这个里，谁给他叫？牛鸡狐狸，养你的没多个，破里面个，但你这样嘛，没米那一码事，没米那一码事，到嘛水牛大金，来新家的都里面，到都龙没得顶，没眼睛面面，哥们没啦用资金，哥困大个人，他靠着卡，要拉不打兵，得接得查啦，就奥德利亚拉不。见到了刘牛啊，有阿在里亚来刘牛。见到你爱在心里家里看，有阿在里亚那边。我有阿边没路。你眼中啊，不然咱讲了，见到有阿妈得开了。我写写嘛的，变成啥意思？我个倒霉，第三天的爱在心里当人。有阿讲写了片，我个人回来讲啊，写了片我嘞，根本没把你的我个倒霉。第四个，我也眼光等个人的时候，我下发下呢，就是来来来嘛啵。我不送你的，爱你的，我得个比如，等你的那场比没，比如。就好快快的我那弄个是黑的，我也爱几乎要动力我才不要那弄三门不一的对吧那嗯嘿那见到的话有手的功力啊没嘛拉拉的也记得那么的所以我不懂的青龙不我不懂的青虎的里谁可以搞我不懂的里有手的路啊乖拉的没嘛我嘛要的吧的啊那就那么的了阿拉的呀，今朝那恁个钱那么多，是吧？对吧？今朝路啊，全部吃到六秒，过十二点牛，轮到六秒，好点么啦？马达大路快快呀，到嘛？今朝在里样里的，当中里的青萝卜，后头路啊，今朝路多嘞，蒙元，我叫文呢，今朝呢，啥意思啊？拼命呢，蒙元嘛，好比了今朝路交大，蒙元这个都叫嘞交大哩，在里样来的，当中里，蒙元你个好，交大状元子，我查你。他你好母你的好母美的好美的要留的记得不卡枪也记记你念你见吗叫嘎嘟呀也出拉的叫嘎嘟呀也出拉的到一对来也对个里对也卡卡家的你里头他你叫嘎东呀的牛肉大呀的就能乱来的叫嘎嘛哦这心里也啥啥里的叫嘎嘎的表呀妈妈你呀多呀嘛你呀，地婆娃地皮牛的，路来就木家里你，叫酒啊，都现在养别人表妈不，都在养妈都在木家的，见到那姑娘跟表大伯呀，见到养妈在木家讲些啥片的，一下问对谁呀的嘛，见到没事，这都是也好，我叫微信嘛，看你的，都耽误他，都耽误别人表妈不，下问啥问你呀，都养我养你的，见到路哈，表呀嘛嘛你呀，多嘛你家的，见到路可怜的，嘛你多比，露露啊，太多比露露呀。好啦，阿美加做阿比罗，今朝在洗车啊，啥地方？但那个，这个马路变成你啦，这开的卡中啊，这有个哪里啊？今朝路那个路哪路家的？乌路的车个，好点嘛啦？第二那边今朝路，么先走面，再路面，第二不上乌都那个边跑那个，表面烂多，今朝那个，干啥嘛烂多的？啊，西藏阿下也，西藏那个伊啊，苦了吧的水，啊，南马藏那个，皮克亚拉乌地，有些点啥我看那边哪里？干巴阿勒丹马嘎比达，今朝路地大，今朝路七八天的，今朝路快快多家。今朝我讲，今朝路地大，我变了啥子？今天在今朝话，就话哪路地大了？啥哪嘛就话哪路？啥港北港里面？今朝路哪样路？今朝啥红路路？没啥路啦。那今朝哪样啥子？啥子呢？可了有手机电路，谁家手机表都录片你的？十八里的宝宝也，十八里的宝宝也挂的。昨天年那边路啊，本来说呢，啥啦啥的，我们话边那路啊，过的爆炸把它碰到几里路，瞬间不，咔咔咔，今天把它挂的，手机压的。就等你们一点嘛啦，都要就比都要米为，谁的是吧？面来面一，面吧里来的么么呢？深夜嘎达嘎啦家里，夜色嘎牛的牛牛呢？不透明毛讲究讲价，来来多人，啥啥啥呀？文毛话语，什么样么？等等细米的嘎，民族讲的最平衡节目里呢，现在都一样了，其实那个做的喏，不压力不巴的巴娘，巴达他们啊，同阿巴的巴娘。
Mereka pion ni, nadi nadi jemari sahaja dia. Sulai jalan hari, paham apa dia? Loka bala, tanah zau nadi, sahaja dia paham apa dia? Mana dia kuih mabih? Paham apa dia? Tanah cecah ini, jangan ia nak awak ni lah. Loka bala, tanah zau nadi, sahaja dia paham apa dia? Sahaja lu doh dia, jangan, no? Masau ni, masau cuma itu ka. Jadi orang senam ini, sesalan itu, daya itu, nawa itu, holan itu, macam sahul itu, cina ni dah biar me. Jadi orang rumah, hala, siapa suji biar le, no? Tiada ibu lau boleh biar biar, zahar ibu lau boleh biar biar. Minu niye, tercium apa minu? Sara sani ada minu, bawa apa ni? Mati orang zaman sani ini, bapa cuma le. Cuma ini ni, cuma ini ni, ni sara. Cuma ni carbohydrate, kasih jadi. Cuma ni apa dah mesti loyam apa? Bapa haram sih buli. Macam mana mati orang zaman cuma mana bula? Luya body mata ke ni luar de, atas de ke sah dalah, betul nak berdarah. Luya juga jadi mah atas suja baju dia, bermalam lupa, kenapa ni berikan apa berdarah? Tersebut dah sah mesui, jadi orang bilai ni. Bila tu ngaya usir dia, jadi ngah de dah de ke sah ni rula. Jadi orang ini apa awak? Jadi tarik tangan ni, ni luah, no sama doju ye. Ayer ini ni video jadi luah, buihnya sah lah. Tiro kau ni apa lalu luthwa malay, lalu niang kau malay, lalu zabi ni sah malay, lalu tuari kau malay. Jadi lalu kau ni ni huah. Ingalan tak, lepas ini tak sih bu, runi yang tu, runi yang penuh orang baru lagi macam mana, lulu dah me, melu kau melu kau, mau dah show lau kau, lulu dah me. Macam senja siapa kau baru, senja siapa macam mana, apa yang kamu bu, macam mana ingat kau ni lebih ni dah, macam mana mida sudah, ya, dekat hara dia dah lah, carbohydrate macam ni, lulu buat apa sah me, dekat sah lah alu, dia dah lebih ni dah, protein atas dia ni, cepat tu, waktu melu pasal dah tu, kalau beli tu ni dah macam mana. Kamu ada kerja siapa sahaja lah. Hingga ni nak kau tahu, kami awal ni. Calcium, calcium, tinggi loh hamil, nanu loh hamil, kerja tahu ni lah, jom ni ni. Ayuh ni, tuari tu. Jono, alu masalah awal ni, betul tu meri. Baca mesi, kat tempat ini tahu ni dah lah, jom begini. Kat tempat ini macam ini tahu ni dah lah. Alu sahaja ya, jono lu cuci ni dia kacau, betul yang sahaja kacau, jono lu sebiji ni ni nak cula me, jadi ni lah me, ayuh sini, betul mahu jono lu ni ni cai lah me. Saya suji tay, kerja tadu ada no, minum sahaja sahaja minum dekem mawa ure, minum kau bini ne poni ramah minum grozon luar ini no, minum niye ini bermari utuh dari bira, sejana dari bira, doya niwe, seri zaman niale niayi, niaba lile temui mune, siapa kata kalah jalan, jasa kami utuh nyonyo ne, petoni mau cangju cangnya lele doyin, sahaja sahaja wama wajib, semua madeni si mili ka, dari bira. Kutang aku, biro kusungka buka doa mereka. Kerana semua pihak, jangan semua pada jenis. Kerana semua pihak, kita sini ni ni. Kerana semua, jangan orang tercicar ni. Cikgu siari, siapa dia sedia ni? Minori tahu ye le boleh. Jadi ni bolon, pernah tahu malay. Jangan orang mah hijau cuit no. Hijau ni ni orang cuit no. Ini kan dia tahu malah, ini kan dia lah. Ini awal ini dia ye le utau tu mana lagi? Hutulah jangan sekarang mau jauh de. Sekarang kena mat, sehari ni lah. Sekarang ni utamio luar ini utau de. Pakai yang u, yang ni tau deh, mahula. Ni mu, jangan hodra ni mu dua hari. Eh, dia tau deh, cora u dia. Ni jina tau deh dia. Jangan luar tau siapa siapa lo, sini dia deh, cora dia le sini dia jangan luar. Alu selu dia le, jatun ni selu dia le, jatun view, lepeh, monyet, strawberry, taye, peine, teto. Ni lo amnya lo, siapa ni tadi o? Tapi lo jangan luar sini dale. Cak siapa dia? Luar ni lo, lekap hati mada. Soji alat dari beri le. Doya miwe le, ye jo tau ye, ni cangkang le, ye tau bu cang ni mili bolong lo, cakap orang kau ni beri tau mule, bu bawa orang jadi ye tau bu, bolong lo, tau ya le, ye jo tau ye, ni cangkang le, tinan cobia mian le mian i, mian ba le, cemui cemui le, siapa dah kalah jali, ni na ni ya, masaya yu, doga beda, pimi di, minu ni ye, minu pasang lula le kajaro, minu nengang cede disiu, minu masaya be ne, tu miao tu yang ame le, beda di lu, beda i di lu. Ni mana ni? Masaya, matau ya, matau macam ni ni. Tangguh ni cuit de. Pasal lu ini, tangguh yang lain, mana mana ni? Tahu cuit ah? Pasal lu ni cuit de. Saji ni, masanya, no? Saya macam tu, pasal lu masanya. Pasal dua lalu jinu tangguh yang ni, pasal ni habi ni. Masanya, ngasih ni, ngasih cawat ni, ngasih cincat ni, masanya, ni zaman ni. Tiup kau ni deh, tiada ni masalah ni, kau kau ni deh, tau ke tau jenar yang ni mana tau ke? Heh?
ကိုယ်ကလည်းဝေဒနာမမီနဲ့တောက်တက်တေရောဘာတွေရောအကုန်ဝေတာလိုက်တေရောကြီးတွေဆက်တေတရေတွေကြားတရေတွေဝေဒနာမမီနဲ့ဟိုတလောလေးကကျွန်တော်တို့ခေါ်ပြီးတော့ဟောပြပေးလို့တာမန္တလေးကတထည်ကြီးကားဆယ်စီးတော့ပိုင်နေအယောင်းပေါ်လောက်တာဗာလဲဆိုတော့အဲ့ဒါလောက်တာကဲကျွန်တော်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးမပြောဘူးနော်ဟာအဲ့ဒါနဲ့ချမ်းသာနေတာတရုပ်ကိုပို့တာတဲ့အမျိုးမျိုးပို့တယ်တားကောင်ကိုပို့တာအကုန်ဝေတ
เจ้าเสียกูต้องเต้าเตี้ยพี่ยังไม่พี่เลยพี่เนาะไม่ดีเนาะกูต้องเต้าเตี้ยพี่ยังไม่พี่เลยพี่อ่ะกูปวดอ่ะเดี๋ยวก็กูเว้ยเจ้าเราดูว่าบาปพี่นี่เลยสิโร่เจ้าเราเนี่ยไงมาชีวิตมีอาหารลงเต็มไปเนี่ยงานดีว่าบ้านนี้ว่าบาร์ดีว่ากูลงเจ้าเราช่วยยาวนั่นลูกพี่เนี่ยกูตัวเองตาหูด้านเนี่ยสี่ยาวนั่นเนี่ยมาดูเนื้อหูละเอ้เจ้าเราขยันเลยเนาะ ช่วยยาเลยอุ้มเลยช่วยยามาบาร์เลยกระเบียนเนี่ยมีอาผู้สกเกอร์เลยแกยิ่งยาวอีกท่าละแล้วเมื่อกี้แม่ยี่ตามีโร่แกยิ่งมาสั่งยี่จ่าเรนเนี่ยเชียงลีก็จะต้องโดนเนี่ยเลดายนี่เลยบ่แกจะเพ่แกยิ่งเรียกสิแกยิ่งเรียกเดลี่เสียเจ้าก็ลินลี่โอทิ้งแกยิ่งโอยาบินจีมามิเทลุลโล่แกจะเพ่เดเสียเจ้าก็ยินลี่โอทิ้งเชียงลีก็จะยินลูลาบีสองเล่มสิวทิ้งเล่มสิวแกยิ่งยาบาร์เลยแกอุ้มเสียพี่บีโร่มิโชบีโร่ มิลเลอร์เนี่ยแกเจ้าเสียบีโร่มิโชบีโร่มิลเลอร์เนี่ยแกเจ้าเสียบีโร่นะเจ้าเชียงยูเสียบีทิ้งใส่ตัวเว้ยเนาะแกจะเสียเจ้าเสียบีอะไรยินลอยทิ้งแกยินโอยาบินจีมามิเทกันลงเนี่ยมาปูบังน้องสีก็เชียงยูละสุนันเดลูลัวกับโจป้ามังงูมาลูดูช่วยกันกุ้งลีนงูทารีเดไปกูโชว์เลยสไลด์ดูน้ำมาทัวร์ลูกเจ้าโยมาบาดาเบียวจ้ามโมโหผู้สกเกอร์มากุ้งงูนิ่มยูมามาเสกงะแกเชิดเล่นเจ้าเชิดทิ้งใส่ตัวเลย เข้ามาเช่นน่ะหนุ่ยเดลี่ไม่ใช่ที่เลี่ยไม่ใช่กูนี่เนี่ยเต้าเชื่อพี่จันโอมีกูมีเจ้าหนี้ละกับยาลี่เต้าเชื่อเดลี่เนี่ยจันโอรู้ไงเงี้ยเต้าเชื่อเดลี่ไม่ใช่เนี่ยตัวละจูนี่เท่าอย่างเจ้าสิ่งนี้เท่าอย่างกูนี่เนี่ยจูนี่เท่าอย่างกูทำไมเป็นตัวอย่างฮะกูทุ่มเงินกับกูอย่างจันโอรู้ว่าแกยังอุ้ยเต้าเชื่อพี่จันโอมีลงในลำดูเนื้อละเชื่อดีอ่ะเต้าเชื่อกองหน้าไปจันโอรู้มาลาหูบ่เนาะได้จ้ะลาตัวเชื่อ ลาดอยู่อ่ะพี่ลาบูจันโอรู้มาเจ้าเวชีลาบูจันโอพี่อะไรอยู่ไหมจะคิดแต่การว่าสายเสียเดียวชีเดแค่มาดูจังงูน้องสงยาโกยันนี่มาลาลีเมสายเสียเนื้อวิมีเนี่ยมาเก่งเก่งทุลีเมียนี่ยาวมันนักการจันโอพงศ์เสด็จก้าวมาโคชวยเดโคโรมันเลี้ยงตัวบีเดโควานี่จันเซนลาเมเดมันนี่ยันยาเซงกับบัวเบียนลาลาลีเดมาใส่เดตุลีเมียนี่มองเห็นเนื้ออ้วงเดเนหัวละอ้วงเดียนเซงกุมาจังเงเดเอ้ตุลีเมียนี่บีบุบันเลี้ยงยันนี่ยาวบี คนนี้วิ่งมีวุ้นวุ้นบอกจังตัวตรียาเลยนี่ก็เลยมีพอกเตะพอกเตะอันเดียบบอกวุ้นวัวเบรกเข้ากันแล้วยี่ท่าอะไรสิโร่เนี่ยมาสุจริตเล่นเดินไปดีเข้วุ้นวัวของจริงเนี่ยมีอะไรเนสกาแฟอะคุณจันโอรู้เข้ามาดูตรงนี้เนี่ยเนสกาแฟบ่อะไรมาซาลาเข้ากันเลยยี่เนี่ยมึงน่ามาอยู่อะไรวะสิเดี๋ยวยี่วันนี้เนี่ยมีอะไรจริงกูเนาะยี่วันนี้มีอะไรจริงกูกองเลี้ยงเดียวสิเดี๋ยวไอ้กองเลี้ยงเนี่ยมีอะไรเชียงชงอ๋อ ยี่ว่าก็จอยว่าลิตาเดสุโร่แล้วไปยังจะใส่เมื่อชีเดแล้วไปยังเจนิโอควาสิตงจะเล่าย้อนเนี่ยแต่ยี่ว่ารู้มาอะไรไปต้องมาอยู่ชีเดเจนนี่ก่อนที่มันจะสานี่ละก็พี่เต้าตูดเดียวเมื่อชีเดอันนี้ดูว่าเชียงชงอ๋อก็พี่นั่นแหละใจเดเออไอ้ยี่ว่าลิบเราเนี่ยคงเลสุยยี่ว่าลิสุโร่เด็กเขาเนี่ยใส่จะใส่ชีเดแต่เป็นยังบอกเลยบาลีบาลีพาร์ทใส่ใส่ชีเดหนุ่ยยาวลายยี่เจนยี่ยาวเนี่ยใส่ใส่ชีเดเจนนี่พามาเมื่อชียี่เนี
nak hidup. Eh, anda ura ni, si kere si boleh lihat kau kuah hidup. Nenek lihat lihat ni terde, kau ini. Nak cakap apa bisu tu? Kopi dawmi. Ada ni jua, jaya, cangir dua biru. Kopi tak kuat sura ni dua. Tu dia awak tahu tu, thari kopi mungkin orang ni. Sekul ini tu biru. Tua sayang ni, nenek mah dua tu thara. Biar ni alih tu, sesungguhnya kau, dia tu cobi lagi dah. Biar jangan tengah. Tu dia berapa, belum betapu. Air kacang yang cenderung awak baru dengar solo. Kopi jual itu cobi dia kacang, seli dia tahu lagi. Kopi dia tengok tahu lagi. Si cina tahu. Tua kopi ni bo, seli dia faham lagi tahu lagi. Nasib anda kali ni cenderung kacang. Jilid leh cakap juga, let jual ini bo, sejauh dulu, no, bermasa hari ini sejauh dulu, air kopi mung, takkan nebi mana dua, tau cara, dah lalu jiba no, tau cara, elu nak tau bila kajian dua, jilid nak cakap dulu, subi jenah tau bila, jangan wale, ni dia dua tu kesa, tapi ni dah lalu tu sen, ini mam, kau malah dia orang lagi ada, bukan cuma siapa tu lah,
Chandra Wang Mima, Tami Chani, Tami Mishu, but Chandra Wang Mashi, Lamini, hey, Baleha, hey, Buma Bala Balere, Dima Dima Suido, let him again at a Balezro. Coffee to Quatiola, Nest Coffee, Masala Kika Shada Babo. Who Dima Dima Machini, that you know, name him at two to Mari, you know, the middle of coffee middle, Benny, our Toto Yanina, oh, 88 Matagino, the end of our, no. So, Nest Coffee Bar, Kuchano on it, Mama became a loser. Maslama Kama, just say young Tesi, say young Yashi, Jeta, say young Go Yakaro. Mima so coffee with Taifu. Do I do Yangon Pianganima, Yogario, Jokomario Pianganima, coffee moon in the legend and a Chobido La Bira, Chanoan, coffee Jamandilu, and a Chanoan, Colado Diego. A Chio Saint Guarabobia, Nescafili, Cookit and Odonaha, Ekega Shala, oh. Taudele Hajaro, a Chori Bari, Chinese Gizor Hajaro, come like a digobi, you go. Ari, Boikoro, and you go. Senoa, a Yashiu, Toma, Boikora, eh? And not in your Boikori now. Boikoro, the dear you, Mama, Mama, I have a pack of you called Legas, Korika and Hajaro. It's Chatoma, eh? At a young one, you like coffee, and I talk about a young one, Balala, Tamarayo, Alma, Monko Wera, the family in Yona. Yang Mangku Zashi, Sadia Mangku. Padamala, Ekega, Tamawa, and Sadia Vida. Sigrega Mangku. Do you remember me? No. Bobby, in a Pagari Bari of Mangku. Naya Mangku, you know Kega. Sadia Mangku. Masal Kega, Alon Mangku, you see Kiko, no video Mangku. Kasam Mangku. Kasaku Len Mangku. What am Alonly, you know? The Jam Manguli. You go, Alon Manguli, no dear. So, Ekega, I said, Dari Palara, and Mangku Velara. อะกูก็รู้เอ้อดิเปลี่ยนเนาะเมเด้นี่กาแฟใจจักมันดีโลนี่ก็เผื่อไปตะกั่วไปล่ะมะมาเยดาวมาต้องอย่างจนนี่เนี่ยเนาะตึกแต่ยองเนี่ยสิยอมมาสิโลกูไม่มาสิโลกาแฟไม่ใจดิမျိုးซาสิโลอะเมลีฉันท้องอ๋อเยนี่มันแหละทุกข์บาล่ะเฮ้ยอกหาดิมาฮู้เด้มาเล้งบงตะบงจันดีดิงาจอกเข้ามาตอกท่าล่ะโดมันเนี่ยยังบงเปลี่ยนยามมานี่กูอ่ะวิสกี้ตะมากาแฟไม่ใจกูตัวเนี่ยเลยส่วนจนนี่ว่ากาลีเนี่ยสิโลไอ้บูลีนี่ยีตะบา
Shoyin shoyin ni, na balau jaro alung kumi. Jinu ni cinta. Nau ni, jualnya sendu abi. Adi kopi tu macam aku. Macuroh ni, macuroh. Di tema, tak kujono tau mana ni naga. Cina cek, saya ni langgeng macam tu mama ni. Ni tu baru, ah ada ni mabe, hoba malabo. Tak kita kahro mah, tapi ni aku tu ni ada. Saya mah tu ni ada, sabda ni ada. Aku lu walau macam aku, mahu gunakan ni ada. Asalnya, tiap hari alam kena asal. Tama orang macam ni betul biri. Sikit le, nampu macam ni dua yang ni mana le, kapau ni. Kena mana? Jangan lu sahut kau cakap macam ni lu, tensi ya siapa? Siapa tu? Siapa? Jauh dari ni orang yang asal sahut ni jauh sikit le seli. Biri dah, jauh jauh seli lo biri dah. Yo, nanti dia buat sahaja lu biri dah, tensi ya lah. Tu milu. Di sini mama yang nyawu. So, elu kiri kiri dah lah lah. So, jangan lu dah ni le kongdo, tak siapa macam ni lu. Tak siapa macam ni dia kajalah bahasa tu alah silo. Hoi, halai macam tu ni kerja. Bayi bayi ni ni pih biru ini mah. Air kopi ni macam tau doh. Hello ni, macam sana macam tau ni pih ini. Ni wenyi macam tu, setiap yang asal doh. Tanya orang, main tuin ni be. Tunggu ni lah cari kerja macam cium orang sole. Aduh apa cari? Tu cari kerja macam tu, tu cek cek kopi. Nas kopi buleu. Cium orang yang letih uce bilai de. Ayo ni apa biru? Adi dah aduh apa biru letih jualai de. Ni orang mili jualan mabu. Ni kita jualai dah. Elu ni ni bang tungling aje jadu hari ka, ini kejauh lah bego. Nuaca mana dia apa? Aiy, jua tiga. Kuih ni ni mana? Nuaca ni deh deh. Tengah tungling aje, air mizia ye tak sah deh tu. Cepat kau ni balik le bau ni bego. Ni ni zaman xiao lan yang jalan ni, ni bung tu apa bau ni deh. Lu dah sah deh macam siapa? Ni tungling deh solo. Aiy, jua tu bau ni deh. Lepian yoi deh. Lu dia ke lepian yoi? Jua lah macam siapa? Lepian mah pakai ini halan solo. Aiy, nas coffee bu. Pelin pelin bo, pelin pelin kau kahala. Eh, lau cianu orang tu dia kahjaro. Lagu dua macam cahu, di pelin bo lojina, pelin ni asal de. Alai cai ini suruh, kahli ada ini tu. Lagu siapa? Kilo meja. Lagu yo dong meja, meja bo. Ada ini kahina biwar de jangan la. Siemi nau meja, boi dia orang tu dia kahjama. Bayi di pelin ni cianu lojino. Pelin ni kau ni ni kahali, kahli ada ini lau. Sesi ali, nanti ali balik telu jalan bo. Semua, atem boi ni tu ni panai jadi orang di pelin ni kelar de. เล่ยุ่ยยากีมากกว่าบีบ้าอีบ่ไอ้เล็กกับตุ้ยเล่ยเทียนเลยบ่ไอ้บ้าอีจะคนเลยบ่เลยอะไรเชียงทองเล็กกว่าตัวอยู่อาตาเชียงทองเทียดข่าวตรงว่าเนสกอบีสเวลันยี่เนี่ยเตะตัวเดียวตัวเล็กเทียบไปเลยจ้าเลยไอ้มาฮุกงลี่อ่ะโอ้อันอ้อจะบ้าไปบ้าอีอ่ะลูกเชิดตัวเลยรู้ดูเสียสงสารเลยกงลี่อ่ะอ้อมันสุอ้อจะบ้าไปเลยทีนี้คือ
Hina jauh mana macam macam ni dek, juali dia. Si jengkong juali mah. Stoza ni bola babi dek. Cakje kopi, tahu ya bi. Cakje popping, wajer lu ya bi. Cakje sikit dek, kau lu ya bi dek. Cakje sakan dek, jalu ya bi dek. Cakje lumbung, kau tahu ya bi dek. Cakje ayam gu, kau tahu ya bi dek. Cakje biabu, tahu ya bi dek. Alu sungsa lau. Dah ka, kau ni ni nes kopi. Jono hina mah, tamai saudo gu tengah dek beno. Oh, tak cek dekarung aja nalu. Bahu uzi sini, no? Siwa itu semua cokel ni kalau luah, tuh nengen tu nengen nama ya, ngalai dah, jossu lai dah. Tama mata mata tuan cang siapa kajian? Si saud na utama dua debu, kau no? Ini ini tama dua debu. Cawas si selesai kau kejar aja nalu. Ini debu yang tahu aja nalu, cang siapa aja, kau dah malah. Bali beli ni apa? Cina kau yang si kejar aja nombi, kinsane saudara. Tapi ini tahu si lai dah, Bali. Cina mana lina itu cang siapa? Pansu nanti kau. Kau nak luar dah? Jangan permainan ini memang jauh. Nampaknya ia sih mayar eh. Jisi jisi ya, alam berdua sokai, sokai nara le. Asuhya kah sokai nara le? Milau ni asuhya kah jauh ni? Mijangu asuhya kah jauh ni? Nombong asuhya kah jauh ni? Sikit asuhya kah jauh ni? Aye asuhya kah jauh ni? Aduh, si thale kah jenaruh? Jisi tu kau jauh kelai dah. Aye kekala rumah lo jenaruh nengen di. Ayo sodo, tita. Ayo sodo, jua. Ayo sodo, jabo. Makulah. Korupsi nenek bapa pun nenek ada kacau. Di negeri lu ngelir dia, kau wajin problemu pasang siri orang web siri ya biya. Kau pasi nenek najiu, baru ya biya. Kau tau si nenek jago, kau tau ya biya. Biya, sabya, normal, cino, kau mana? No, kau tau ya biya. Di lo butuh niu pasi asih bahasa tu le siro. Tua bahu tua tungsa dah le siro. Cepat di deh ne. Jadi apa masih? Ada no? Tiaw teh ne. Siapa gua soya ni bisu sama soye? Apa yang saya masih ada di dulu itu kau jari, nama jari, ngaca jari, dah aku pergi. Hala, di saya sih ada juga balas ro, damu, tercetin nebo, mabula, no, damu di papi outin nebo, damu di papi out dua lekah jari balas, jenaruh ni thayne yadi dah bapine, selapa do yadi dah, pila lime, tu dah yuji dah, tiga dah ni, laba lime, kue ni ngaca jari, di lo butuh nyawa jaro, jenaruh bau biom le siro, kiki kiki long bapine le, butuh, tapok thayne dua yelai dah. Nak dapat jenama biar umi. Jadi awak kekoji kojin dia apa? Ada agak orang jenama orang jenama biar umi thay ni dek. Awak thay ni saya siapa juye? Waktu dapat biar jenama mama jatuh mesti tu tu nanti lagi dana jenama tu rugi lah umi. Nengen dah ribu no? Tiada cinti tiada cinti seni tu borari kali. Cakap macam lu apa? No? Lu leh dah. Kita leh kamu lu leh. Suah seni kita kamu lu leh. Asuah ini kamu ni lu leh jadi lu mian awli. Lu leh kamu ni suah bangun lu mian awli. Nenek ni waktu bapak lepas ni, kisah ni gua tahu dah dah. Kau dah mula, tapi hari ini, hala, siapa aku? No, bahu udi cuka ni apa sih? Lulu tu kau deh, dia udi dah lah. Siapa juga waktu bapak lepas ni, tercuali, kau baru tu sih, cakap dah dah. No, ada orang jenama ni, tercakap orang bapak, cakap dah dah, dia buat. Cina orang nak kan? Cina orang eh, tu jual jenama tu awam, no, Cina orang, Cina orang tu awam, kalau ni, pelan ni, hakan ni, no, pasang yang ni di pemilih, pasang sering buat aja nanti. Orang tua awam aku mesti dia ni, mesti jauh barah beri jenama aku mana milih dia. Cina orang tua awam jenama lulus ya. Tadi baru Cina orang nama Cina mesti Cina ni balik tu nasi ini. Tahu nama cakap yang ini cakap yang ini sih. Ada balik sura memory ber memory berapa no? Mati ya. Cina dah laga. Jadi pun dah laga. Dua orang dah laga. Tiada yang semua tua dek hamas sih. Kau ye Cina mah yang sok. Kau segu tiga sok. Sarali dek tobi lo, cakap dah ni dia, amat dia tulis sura sih dia, cina orang nama, hari baru. Dan ni, cina orang masih ni dia, pelan, seyong ma, seyong ni dia orang cawan jani dia. Padahal tu jauh dari luna, balas tu musuh dia. Luin tu sih bija balas, musuh dia jauh dari. Musuh iya balas tu lo, tafung kinsa, jadi orang main dia uno, ni lepas main nak kena no, tafung kinsa, di tua awsi ya, tua tafung ni golong sabi lo, naik sabi lo ma, jila ni golong dari gumi ni abi, tua ramah dua. Tu luka balas ini, senpana musuh, sen sen tada, sen tama, asal yang me. Kita lalu nengah mah seni, nengah nawai, jodoh lupa. Judi outnya yang dipain, tak lupa yau. Senzue, cak lupa yau, nengah nawai. No, kau yang tada wamya ubi sura siapa le? Mama ya ya, jono cangye deh nala luka jono. Oh, betul yang ni biru jono, miao cangye mu jono lara le. Jono nengah nyata biru, sayi gane. Oh, ye kan yuma biru jono tuara. Atu lama bukuno. Pasti ini ni aku jangan macam jalan sini jono masih u, jalan sini masih u jono. Hobe jangan yuma bina ali, tahu sih jangan jono tua lah. Kiri jalan dah, siapa lu ni? Ni berapa lu? Sengaja sini kau. Jezal jono last ini deh ha, jiri balah ha tu.
ยี่เดียร์ใช่หรือวะเสียชัวเลยฮ่าฮ่าเจ้าเนี่ยยี่เดียร์เลยถูกปะเลี้ยงแต่เนี่ยยี่จังละเซน่ะแกเนี่ยยกเดียร์ข้าเจ้าเจ้าเราใส่เล่นใส่ในวันเลยชูมาไปอ่ะใส่เนี่ยเดียร์ใส่บุกใส่ท่าเลยไม่มาอีกเดียวว่าอีกยี่มาอีอีใส่ยังจุ้ยไหนแต่บ่าวตัวยังตัดวันเนี่ยกาวยี่อุบลีนี่ติดตัวอุบลีเนี่ยไอ้ยาตาสีท่าตัวตัดวันเนี่ยกูยังใช้ยี่มาอยู่ปะอะไรเจ้าว่าปุ่นเลยเพื่อนโตกงดาลีสาจีน่ะจีดาลีสัตดาลีอันนั้นก็ต้องมีอะไรอันนี้อีรู้อ่ะมูลคนเราบอกยังไม่สุดหรอกบาดาลียาเลยตัวของน้ากูยาเลยโอ้ว่าสามเนี่ยชาติอยู่อย่าดูอะไรโอ้ฮะจะแก้พี่จะแก้พี่น้องจะนึกว่าจ้าเราจ้าเราไปชาติไหนไปไปไหนมาล่ะยังแค่ยูมาเดียวมายูยังขึ้นมาดูผู้เป็นผู้เป็นงบลีเนี่ยแก่นี่เดียวไรจีบาล่ะจะนึกว่าถ้าเราลงดาลูลงเข็นลูเจี๊ยดลูเจี๊ยดลีลูตองจูรูแตงจูรูจะน้องชอบอะไรอยู่อะไรแกเกาหลีจะขยุ่มว่าตั้งหลายเกาหลีสุดเซนูบารูอะไรไอ้แตงตาสีอะไรเกาหลีเนาะสุดสุดจะน้องชอบกินมิชิบะอู้คบกันเนาะยาลาบ่ไอ้มุสัวไอ้มุสูจอจิวทุเรียมุสัวไอ้มุสูเซียงยาลาบีตะฟงกินสานเนี่ยน้องส่งนี่มั้ยเนี่ยตัวมันรู้เลยเซียงเลี่ยมีเลยมุสัวไอ้บาบาตาโกเกตเลยขันยังบาบาโกเกตละบูดาบาตาโกเกตละบูดาบาตาส่วนบูดาบาตาพูนว่าจิวขบีมีตียานี่นั่นเนี่ยบาบานาบุคนยังบาบาโกไปเลยส่วนคนยังพูนว่าจิวขบีโดนเนาะเนี่ยบาบาตียานี่วันนี้จะใครมีเพราะว่ากูก็เสียใจมากมุสัวเปลี่ยนที่จะกล้าเชื่อเนี่ย I have no religions บาบาทำไมไม่ชื่อเด็กจะบาบาไม่เลยฮะแกท้าส่วนคนนั้นตีด้วยอะไรขนาดนี้คือบาลูเชนเลยเอ้ยจะน้องเจ้าใจนี้ใส่ไปบ้างจะไม่มาขบีบ้างไม่มาอยู่ละเลยตุ๊ดตุ๊ดมาเลยมาเลยลุยยังไงอะไรแบบงาตียังงาหลังหัวมีคนเล่นมีดีอยู่เลยดีว่าโยบันยาโยบันยาตะคู่บ่เอ้ยอะไรอยู่เด็กอะไรชิ้นตรงนั้นเป็นยังไงมาไม่เอาไปเลยเนาะเจ้าใจนี้ใส่ไปบ้างพี่ต้องงาเย็นเนี่ยซาลาลีคุณนี่ทบีมาเกเรเปเรบุรุษอะไรผมสวยเตวีเด็กเจ้าใจนี้เลยใส่ไปบ้างเลยแต่ใจใส่เลยเด็กขาดเจ้าตัวจีเลยตัวจีเด็กขาดเจ้าเจ้าใจมายิ่งทะเลซาเนาะมาลีอันชิมคำมันไปจะน้องผมสวยดีเลยเนี่ยมาซึ่งส่วนใหญ่อัลลาบานเนี่ยเนี่ยมากันเอาแบบใหญ่คงจะดีกูกบาดูกบาดามีอะไรเลือดอะไรอย่างลงอ่ะสิ่งที่ต้องจะหาของตักเข้ามาดีเลยสมมติว่าลูกโทรหาละไอ้จะมาจะนว่าฮะเนาะลูกด่ากันจะมีไม่ตั้งใจนะจะมีบ่เนาะแต่ไม่มีโอ้เจ้าเชี่ยเจ้าลูกไม่รู้จะช่วยอะไรแต่ไม่มีโอ้งาเกิดอะไรก็ตัวบ่ก็จะได้ไหมไอ้เราไม่ขี้มาบ่สิ่งที่จะพี่เราเนี่ยงานยาวสวยยาวเนี่ยกองว่าบาลสิ่งตู้พี่ตู้มาเดินไม่ได้ตู้บาลสิ่งเนี่ยมาเย็นเจียนหูเนี่ยเนาะเนี่ยมาดูปีนี้เอากระบาดลิ้นซาบลูกด่าบ้าเดี๋ยวโทรหาละเนาะเจ้าหนุ่มโซจีดีเนาะเนี่ยมาเส้นตัวใหญ่อัลลาบานเนี่ยเนี่ยมากระโดดบ้านใหญ่บาลฮะแต่พวกมีอาวุธบ่ยากระบาดูกระบาดามีอาลิ้นซาลายยังลุงอ่ะเส้นตรงจะเป็นกองที่ดีกูตะเข็บดีจะเส้นโทรหาเลยแต่ปรมาจารย์จุดเดียวจารย์เองอาจจะรอจังเสียลีย้อนหลังยังว่าเสียงบ่มูลานั้นเสียลีบ่ยาชินองนั้นว่าเสียลีบ่ย้อนหลังเองขาจะรอเสียลีโยกาบาลส์วิมเมรีตัวนี้ละเนาะน้าเนี่ยมันน้าทวานี่น้าบารอเนาะวิมเมรีตัวนี้อเมรีอยู่ตัวซาดอกมาตัวละอันนั้นเนี่ยเสียงเลี้ยงมีเลยขนาดน้องส่งเสียงยังนี่บาลีมีอันดูท้ายเงินเลยเบี้ยวบาสโรเสียลีอัดคุยมาตัวเลยสารันทุกข์ให้น้าเว้ยไอ้เสียลีน้องจ้องพี่อันจีเดียขาจะมังลีซามังลีจะตัวบ่ยาบีซามีบางอย่างก็เช่นละน่ะโยดาพี่มาเด้ตู่มาใจเด็กกอมาลีเดียวขายยันยันปัสสันสีบีโรนั่นนั่นเลยกูจินเดียรีบาลีเดียนั่นน่ะบ่เนาะโอ้บาลีบาลูเบี้ยวมาเลยอินเทลเลจูเอเลเวลยังไม่กูยันยันด้วยโอ้ตรงเนี่ยตั้งไว้ไม่กูอย่าซีเด็กขายยันยันอยู่อาหารอยู่บ่มีบ่าวยิ้มมีดอกตัวเช่นเอาหน้าเอียงชดีพ่อยาพี่ด้าสุโรอาเซียนเต้นนั่นเนี่ยจ้องเฉลี่ยเวลล์คลีนี่เนี่ยตาวดินด้วยมาพี่ยามจีไอ้ลุงนี่เรียกกองลีบอ๋อเนาะแต่นี่มาจ้าโร่เนี่ยตัวไอ้ตาวนั่งเฉลี่ยมาเส้นไหนเนี่ยยี่ชั่วโมงเส้นละละมันนี่บัวมีเที่ยวเส้นยี่ชั่วเลยเด้ไอ้ยี่ยันเนี่ยหนุ่ยเลยด้วยตอนยูนอจันทร์เราเกล้าอยู่ไหมอะไรจันทร์ติดใจเด็กวัตถุปวดตัวเลยอะจันทร์จางแก่เนี่ยไงก็มันเลยอภิเบียอภิสัญญาลิซี่กูเหงကျွန်တော်အဲ့ဒီအပြည့်ပြည့်လေးတွေနဲ့မှထိုင်နေငုတ်တို့ထိုင်နေတဲ့အခါကျတော့ချင်းတောင်းတဲ့ဘဝနှစ်ယောက်ဆင်းလာကြတယ်တယောက်ကတိများတိများမသိဘူးချင်းချင်းနဲ့တည့်ဒီမှာနော်အဲဒီမှာကျူးတိတော့ချင်းချင်းနဲ့သူတို့ကကောင်းလေးတယောက်ပါလဲသမီးလေးကောက်လေးပါလေးနဲ့ပွားထားပင်လေးနဲ့တိတ်ကိုရီမှုနဲ့ချင်းတောင်းတဲ့ကလေးလေးတွေစာတိတ်ကြော်တာနော်ကျွန်တော်တိတော့လှုပ်ဆက်တာဘောဟာဆီယာချွေကြီးပါလားတဲ့ဘယ်ရပြန်လာတာလဲတဲ့ခေါ်ပြောပွဲပြန်လာတာကျွန်တော်ဘယ်သားကလေးတဲ့ငမညာနဲ့ငစုံကပြန်လာတာလို့တယောက်ထဲလာတဲ့ဒီမှာပြရွှေနေဖွတ်တိတယ်ပေးနေရကျွန်တော်လူလေးတို့မိုးရီရွာလို့ဗျာလို့မန်းလို့ပြန်တဲ့လမ်းပေါ်မှာကောက်ပေါ်မှာကျွန်တော်တို့မီးဖွာပြီးတော့ပြက်ကြတဲ့ကောင်မလေးကိုတယ်လာသေးတယ်ကျွန်တော်တို့ကဲမူရီရွာလို့ပေါ့ဗျာပြောကြပြောကြနေတဲ့ဆီယမ်မဂျူးချောင်းရောက်သွားတာပေါ့ဆီယမ်မနဲ့တွေ့သေးလားတွေ့တော့ဘာညာနဲ့
เสียมาเลยชิโนมายินสาริยะยังยังยิราไปเลยไอ้กองนี้ยิเส้นชูดาตองบัวเนี่ยพี่รอเลยมันนี่บัวมีกูเส้นชูดาเลยพี่รอเลยเสียเอ๊ะจีโนเสียมาจีบพี่รอเลยเสียมาตีเลยได้ละเสียมาจีเลยเหี้ยวไอ้ยิชูดาเนี่ยเนี่ยไอ้ยินเนี่ยเสียมาอยู่เลยเนี่ยไหนเนี่ยเส้นชูดาพี่ป้ามาลาบ่แต่ไม่ยอมมาเบลอะไรพูดลาลูเบลอแบบเบลอเลยไม่รู้เสียมาจีบลาลูไอ้นี่เราเปลี่ยนยิ่งจะว่าลาลีเจ้าหนิบ่ถ้าเอาสาระบาจีเจระบาหนูปีนยามะเ
ใส่เสียมาดิผมไม่ได้มาโยงจีเน่เนาะทุกท่านเห็นเจ้าหน้าก็จะลามเสียมาจิ้วมาโยงจีเน่อะไรก็อะไรชอบยืนนี่ละตัวเยาว์ทุกท่านพอดูเจ้าหน้ายืนนี่คงรู้โอ้กระชิบยืนนี่มีจีน่ามาเต่าหน้าของเจ้าบิดเรือมือรู้เจ้าเชียนได้หาเลยเชื่อว่าตัวนี้ใหญ่เดี๋ยวนี้เจ้าเจนธาร์กามันเห็นอยู่พอได้มาละเอ็มเลยเต่าหน้าไปเจ้าบิดเอาเพียร์ลองมาชาราดีบารีมันเสาไฟเนี่ยมันเลยอะไรมาจิ้วอะไรชิ้นเดียวเองมาน้าโตขัดเดชิ้นเต่าหน
ตัวทุลีตีเนี่ยชีเรตัวลีเอ็มเลยกายยาดีที่เป็นมาไม่ตัวดับบิโลนี่จิกายยาตัวเจ้าเนี่ยนี่แหละเจ้าลูกกายยาตัวโดโลนี่อาเทมากรรมลีอาเชนใจไรเนี่ยนี่ต่างเชนเลยยาละอาบิโลมาที่เป็นยาลูกบิโลกายยาเจ้าจัตวาเลยไอ้ก็จะได้เงินมิลิโอฮัลโหลเชนใจไรอยู่อ่าลีเรามาเชนเอาเดียวจ้าละละเอ้จุนวันเลยสมุทรไพ่เนี่ยทุลีเอ็มเลยเนี่ยจะเที่ยนี่เนี่ยบ่บุตรวันเลยสงสารดีเลยลีมองยี่ตีเนี่ยติดชอบตีเนี่ยติดชิสยาเก้า
แต่แกเนี่ยหัวมาลาเอาไม่ได้มันให้การตรงว่าเจ้าเราเจ้าไปร้องตัวอะไรปุ๊บบ้าตองน้ำมาเสียแต่กาเพลียวตองน้ำลีบอดเจ้าจ่าระบบยาเจ้าว่าเชียบบ่เชียมาจีวันเท่ากับบ่งดูลีไทยนี่ตองน้ำแล้วเจ้าว่าเจ้าเนาะเลเลเออยู่ตาละเนาะอยู่ตาแล้วเจ้าว่าสวัสดีมายาสูไม่ได้มันยาวอะไรเลยไม่อ่ะอยู่อีกอะไรอยู่ใครเราอยู่กว่าสิสูนี่เลยยาเลยมันกันไม่ได้ไม่แกยาอะไรยาอะไรยาอะไรกูว่ากูจะบ่ ตัวเจ้าหนี้เสร็จจะมาลาวูวุฒิเรียนมาเจ้าเราเยี่ยไรจ้าเขาเลยเจ้าเขามันเจนี่เนี่ยเมื่อการเจนี่เนี่ยว้าวันนั้นเนี่ยกูยี่บ้านเนี่ยพ่อกูจะรอดีมั้งกูจะกุลีเจ้าว่าพี่ว่าเลยถ้าเจ้าเราเจ้าตัวเราวุฒิเรียนวุฒิว่าวุฒิเบรดอ่ะพี่ยาพี่เบรดอ่ะพี่อมรีเนี่ยตัวเออหรือว่าพี่อ่ะเสกอะไรก็เจ้าดีเลยบ้านเนาะเออหรือว่าเนี่ยมันเลยมันยงจีเนี่ยตัวถ้าเลยบ้านเราตัวชิมันวุ้ยมันก็เราวุ้ยอย่างยี่เซนชู
ตีนยามาได้ผู้ตัวตัวชี้เลยเนี่ยรู้ว่าฉันเอาดูเชนี่สอรีอวารีเนาะให้เด็กฮันนี่เนี่ยชี้เลยอยู่ตัวชี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ดูเลยชี้เราไม่รู้เรื่องเลยนี่นั่นเรื่องอะไรชี้รู้ปลายนี่เนี่ยงาพันนี่ชาละเอาเจ้าเสียลีเนี่ยเจ้าเนี่ยเดียวสนั่นชี้เลยขาดจ้ารู้ไม่รู้เนี่ยสกัดเบียวบีรู้เจ้าเนี่ยชี้สนุลีดีเบียวมีจ้าเลยตัวเล็กๆเราชี้ตัวเลยอายุกันเนี่ยชี้ตัวเลยชี้เสียกองเลยจ้ารู้รู้สิเหรอว่าสนั่น
Nya lo so di ma sai ka da ga pao. Ho da ma la. I is window of soul. Nya lo ne ma jano lo dai pya phlo bian nai mu la. Ko ha ain de ain twa le ga di ain shin ya ko lo la de ma lo la u so la u. Ha nya lo jin ti da be. Chi le ba di tu ko jin de nya lo wa. Ko la da wo nau che phin de mo ya so yin ma ti de ya. Ho da ma la. Ko chi ba la nga ma la so bi lo di lo nga ain la bi chi me lu ba nga me lu la. A tin de nya lo jano ti de. Nya lo ni ya sai ka da ga pao di. တရုတ်ပြည်နယ်မှာတရုတ်နိုင်ငံမှာပြည်နယ်တစ်ခုရှိတယ်ခွန်းဗါဆွမ်းချောင်းပြည်နယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ရဲတွေကလဖိတ်တဲ့နေမှာဘီယာတဲ့မှာထိုင်ပြီးတော့မြမအလင်းတဲ့ရင်တော့ရောက်ချမ်းသားရဲ့မျက်လုံးကိုကြည့်ပြီးတော့တရားစွဲတယ်ဈေးသွားဈေးပြန်ကျောင်းသွားကျမှမိမတွေကိုကြည့်တဲ့အခါမှာမျက်လုံးရဗယ်ဒီကင်းကြီးတာလေဒီမှာကြီးကတော့ဟာဖောက်လိုက်တာလို့အားတောင်းလိုက်တာလို့ဟာကိုလုံးမောင်းထားတယ
tung la. Eja aku jenop jora kan, ni mana lipat jora. Ni lomu cipiro, tiup ni mati asin asih deh. Jenop saya siapa cium ni umi ada siapa cip, aku icip. Jenop ni lomu berapa melayu, ni so tiri ane, oh. Jenop bawa ale, jenop bawa ale terus suni deh, tiri ane cang ni, no. Tiri ane, thali paro. Ni lomu ni sekarang jora deh sura. Siapa cuye udah deh mah, ai kecima cima ni ne, cang siapa ane dah ini, tu kalau yoyo cip mila. Nama ati dia ya lo nama so dah halai. Aisyah tu lagi cerita ni, yo tu, kamu ni tu cipti deh. Aisyah yang labi deh, nampai mah, ati bukan ada kajar lo, pasti dua leh solo. Ha, tu kami.
ngalu boleh abis dah mengelir dua jang sini kong dia ni. Di kau malih ni macam kencok, siapa kencok? Tengah malih yang ini saya, ngasah pasah tali. Siapa kau nak mami? Bawa dia macam dua usbi rumah. Tukar tu, dia bi break sambil nonya sambil, jeri bari tua macam curau. Tu saya ni macam kencok sih. Tak hati ni macam orang sama. Jual lelalan dah istimewa untuk labiru. Ngaji jang ni dia bukan, dukah balah. Boleh. Jual kat jang ni sahbi cara, jang ni macam ni lah. Tahu ya lili? Tenero, tenai, time, sesi ni macam macam lah. Tengah malih. Nah, beli kain lu, lingga kau. Kenapa bawa? Ayah ini saya kecima, kecima ni, buat hal ni dekau biar. Kecima juga buat soal ni, kecima ni bo, si dia ni ni, cang si dia tu tu beri ni thay ni dah, cang ni mal. Tengah ni bayar ni beri dah, no, cang pun yang mahu. Kalau ni orang ni jauh jiro, lama jiro, pun hari, ayam malih, ha, tu kau bala. Kalau ni ngau, ini orang ni ngau, ngau ini banyak soal. Si anak di kau malih ni lo, banyak bawa kuasa biro, akhir ni lo me. Ngau, uang tu siu, caya biro mal. Malu lah ni, ni lelaki ni, di kau malu ni mama suri lama. Sesuatu cari lo, cawan lo, jauh beri lo. Eh, kau mah kalau jenis ni. Kau malu ni, sesuatu yang lain lah ni. Jauh beri lo, tu jauh dia macam ni lah. Mungkin cawan ni lelaki ni kalau beri lo, jadi macam ni. Ni lama jauh ni dia, dia beri apa dia suruh. Ni barang lalu dah ni. Ni seni ngah seni tu dah lah. Ngah boleh beri dah. Ngah mungkin ada tiada. Ni tengah, ni fit tengah, ni mungkin ayam ni kau mah. Ni pernah macam ni mah. Ni lo kong mam nyuam ya, ngah cawan ni, sosok kakak pun labi lo, ngah gua ni labi lo. Tak kalau cini lo ni, ni gua ni, tapi dia cini rasu bilam ni lo ni, je cini lah. Kong mana ya? Jadi, tahu tu cini ni ni, kau ni ya ngah cini ni lo macam lo, cini siapa ni lo ni lebala? Ni lo macam cini siapa ni? Wei mu sudi lo bo, bola. Sebanyak yang leju jumui, leju jumui, mui ni na. Ni dah tiada nada, jadi ni ada nombor mana dia? Nasi entah macam mana sahle ma. Tuh tu, cium mui ya kaka. Cium ni mewon le biar biar. Cium ni mewon le biar biar. Jadi kau juga, pilih hongguan cungge ya sih. Di lupa lupa ni, si kerana oh, kurang, bingun tau lo. Ada ni tak cakap biro, kau ni orang biro. Ngah beliau kain biro. Kau ni mana? Di ni ada dia. Malaysia kedua, terhebat dia. Boleh agak dah lulus dia. Jom siap dia juga ni lalu. Pernah belan yang ngasih asal ni deh. Tiada dah ini. Selesai ni mesti deh ia. No, pati pati asal ni ada. Kecik yang tanya nanti juga tu milia. Di ni lalu yang jauh tu macam macam sahro. Malu, nampi deh ni. Bosa, siapa macam itu? Balas lalu jalan lalu milik dekoh. Ah, dah. Sulur agak lor. Cuma asal saja ya, siombi babi. Aku dekoh, sebiji ulang milau, kau napa? Aku beli hal itu lor. Ini mesti jual lagi, tapi kah macam jauh. Nau beli rumah malah bau sulit. Tuan mui, ni lumiu nak jual asalkah? Nau kah mahal? Tiada lagi beli rumah. Cuma loga itu, an allah bersungguh bau. Kebiasaan siapa mahu cium ni beli lupa, no? Kebiasaan siapa jangan logo ini sungguh mahu cium ni beli lupa. Hala, tiga bahagian ni, tiga bahagian bawa ni lumiu, kami mahu jibu. Di time, di time, lumiu kami mahu jibu ya. Tiga bahagian ni, tiga bahagian bawa ni lumiu, kami mahu. Kau cium ni jadi no. Siapa lumiu cuma mahu jibu lupa. Kau ni aje cium orang, cuma ngasih orang. Nanti tiung biar orang jual orang. Tapi you know, aku cium ni orang jual orang. Siapa lagi dah? Apa dia tinggal dah? Nampir rumah malah orang bau sebido. Hello, nanti. Nada leu, kan sambil kan you, biar kerja mah. Si lelaki jauh ni, nampi nampi dia selain itu, jadi apa lah? Tujuh orang ni dah buat malah orang bau. Tiba dah, jangan jadi dia ni. Ha, mana leu biar dia? Nala tunggal siang ni kau mah be. Yang yang jeda ini suri nama, lekau jang siapa leu? Kesa wisa alung abiru, jang pun mah ajar nama kuah. Tapi we lunga malah dia suri lo, mana leh jang doa leh, tunggal leh lah. Tahu ke sah tengah ini kau hebah ini, melau ni dima, nong ni moya di jang pun mah, cintang jang doa di siapa jauh lai. Jusu lah jauh lai bi mele, kau jiji jiji mili deh, mudah uli. Nala tunggal jaro mili deh, jang nali dia desin, siapa lu dia desin? Aiy, cema leh dia, apa mili dia dia? Mana leh kani dia lisu? Oh, hau dia apa sih? Nama leh jual apa? Eh, mudah leh jawa ola suro. Tapi ni, ha? Cao-cao tapi dua aja mah, boleh juga. Tama di dalam itu. Eh, tu tiada kan jana ini sama le siaya. Eh, mana lupa be? Adik mana buang ini mah cabai ni lah. Ngasai ini be jodoh gua jodoh la lah. Jono lama tu ya, kecil ini. Ada no? Ngapa ni kamera suhi? Beri one bane short idea kamera suhi. Idea tu, siapa sih video? Dari barilah video mesti dah la. Mesti dia ada. Jono lama tu lagi tu alam ni jiza mal cari la be. Tapi jodoh dia cabo be. Ha dia. Eh di zaman di zaman siapa cakap tak bini? Loka awal luri awal di cakap tak bini, tu lagi jalan tak bini. Aisyah, anak awal dia kau nak garo,
Atau masih siapa bu? Dan nak tahu ni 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 tuar ni. Siapa ni? Lupa lecuk mana tuar bu? Biro ai seo yang lari. Kena dah milih. Wah milih tuar ni dah. Nak suruh yang lari. Ai mas siapa mila? Baru biar milih. Cenoh tayin. Cenoh lawu. Biar jauh biar. Yo jangan hari. Oh, hari kau malih. Yesus ni yang tuar tapi cenoh tangki bu. Cenoh leh Yesus lepo. No, tu ngam yang lau cide. Ai tahun yang cenih amat. Yo beba. Sari cuci beba. Lupa leh. Cepat ni sain. Tuar ni. Tu biar dah milih. Cenoh di bawah biar tuar. Nampi biar tuar. Cenoh di. Ii cint tahun yang cenih amat. No, jangsi alu kan ini, jangsi apa? Tetapi mungkin jangsi dua ini, bawa dia terdalam ni. Cuma lidi aku, ni dah sih, ni dah mana? Apa ni? Kita cek di bawah jang, wekah mari, jangsi ni dah. Tato, siapa juga waktu, jangsi ni dah ini, cina ini ni mah sulaya lah. Nak kau dalam malah bawa bu, no, malah bawa. Sebab cek di lo, kau ye lupa so, kau ye ada, kau ye kau jossi bawa tu, siapa ni kongji ka? Tidak ni yang ni kongji ka, aku ni jalan lo. Kesi gua yang ni kongji ka, cuni gua yang ni kongji ka, ngapa cuni gua yang ni kongji, kuna bukan kongji ka. Tadi ye, Allah bari ni, tadi ye, tengah zara di sini, gua bayar leza doa orang, kau leh yang biru, kau lom biasa, cakap dalam ramai, cakap seni, suri, gua bayar tu nengah, ulang doa orang, lupa apa lu, jual ni jangan lekam la, kilo lumiupo, jangan lu, siapa tu jualan? No, jangan lu ajan ni. Malay perlu mesti dia mahu, mesti dia lu jauh juga jinara. Siapa yang ayuh lu perlu dia kah? Jangan orang tweet tweet lu dia. Mereka mahu sujud semai deh. Kau nak lu jangsi lu bagu mew, no? Jangsi lu bagu mew jadi kah jaro le. Oh, asman dia asura, sosos sisi potowar. Kau nama lah. Nangja mah, mana sangja mah, tapi kah jama, ke kau nama? Kau ane yang jaro mah, asman dia ngap, ye ye di dengah, puja mah, malu ni le. Acheng jara bo, acheng jara bo. So so si si dah puncah lagi, bukan malah. Jangan lah so yosi yosi ni, jangan aku puncah lagi mah. Siapa ni je tak mungkin. Jang si apa je, jangan jang si apa. Siapa dah cium? Bukan mah. Ye kan sama, ye cium cium ni, orang mah he tak mungkin. Ni ngaji ni dah apa? Ah, kan sah ni dah lewat. Bukan lah. Kau lupa ya logo? No, aman dah. Kita kan benar linya jinah le. Jauh ayo sudi le. Aman dia awak cium sudi dia le, ayo sudi le. Jauh malah bahu. Mabula, kau ni wenye, waktu puna cina biogi ni, ni tengah pilu be. Mabula, kesan ni teku. Hade no, usang no pogo wa, dua mager ni kaca le, tengah bidam ni apa ni, ni tengah pilu mami mulu cia le bawa cina, sika, tak apa bingu cina lu, mami mulu malah, hade malah cina lu, mabulu cina lu pelu aja le, cina ni teri yuri le, jodoh mau, cina lu sulit biar mak kau yang mabula aja, kesan kau ni, kesan ni, alam di bidali, ngapi di mangku, besok ngapi dalu ya lah. Belum jauh malah. Mio di, mangku, majidi mana mangku? Siapa tahu ni kemarin tahun ini majidi mana dah lalu lah. Tuah, kita saya anak bania kain hari ini. Alu mangku noh hidup di. Siapa dia kecil ni? Jangan tanya lah, jangan lu. Jangan nanti dia lalu ibu. Kalau dia mesti naik u. Aku cuma cek ni, cek dua pasal ni ada ni. Mabula. Lu kesan ni ni alu mah kita ada ni. Jauh aku, cik yang siapa? Mabula. Tapi jangan alis sali ni pada kali. Oh, di sali siari asyik nasi lagi dah. Jangan orang itu hebat lekah jaro. Semua biar ni desa udah cua. Dojun lekino, dojun mau bela boh biaru. Niumi ni dunia tengah ni hebau. Bama saya siapa? Tahu siapa ni? Bama kerja kerja siapa? Tahu siapa ni? Siapa pun ada itu. Tahun ini boleh kami. Mampu la. Ini sari kita ni alam bahu juga dalam suro. Jangan lokau. Selalu kubin sari. Niumi ni nasi kilo hamil wa. Kita seni dia luar masuk ane. Masih makan gue ni. Bisa-bisa alu, doa kami ada. Mabulah no, kopi cekor sama, nenek tahu cara kimiu. Bawa ni cawu, nenek cawe lah kimiu. Mabulah, ini beliau nenek cawu ni kimiu makan mule. Jual urat sih jenis suyi. Si makan gua bukan lupa. Siapa juga, no, juli awal tu ada. Kau lupa dia juga, kau pion sesi wekan makan jenis. Mabulah, muda lupa dia, tapi makan macam apa jenis? Alu suyi le, nengah malabu. Ada. Kau angsang lupa ya, mabo, nama udah lilu, hala. Tahun se tahun ni ni, tuanya ada kan lupa dia kau lilu. Piang me, kama si, ini si, yang kau mali, tay me si, lomga me si, kita musa yang me si, hotel me si, awi dia kama si, bahama me si. Dah jauh jenar dua, si caya lah, telefon ni macam lain, yang kau kahli ni ya, phone ni macam terara, yuk kahli ya le, bujang saya yuk kahli, kau bang phone ni ni, ojo kahli ni, di sabali terara. Pengin ni, pengin ringan boleh ya? Ini ni, bukan tanda cili ni, no. Ni ada juga ni, kena apa? Pengin ni mila ni, macam kau ni dah puma kau ni, tapi cili mila ni. Jauh ada ni cili no? Ada ni.
Kebati tu ni mami ni ada adani ni, macam mana jawab dia jono? Tapi cakap aku jangan sini. Pemalu leh ye dua jam rawuh pun buat cepat bima kue. Jika betul ni leh lu sini duka kanga cenderi le. Tu ye kau ni buang sini adani ni. Ayo kan cerita lah. Ngaruh pemah bima, miba dah ingat ye. Buang sini lu tu ye kau ni mui jaya me. Ngaruh pemah bima, miba dah ingat ye. กองเสียงลุ้ดตัวยังคงมีมวยใจยามเอ๋อไปยินน้องเนี่ยยาซาที่จะดูลูมีเยี่ยวจ้าปะมาบุญเนี่ยลำพยาดูลูกเว่ปะมาไรปะมาไม่เอากูเล่าไปเย่มาเจ้าเดิมมาอยู่นั่นปะมาเรียงมันสุดยาชาลีเร่ยาด้วยทุบดีเลสยามเอ๋อมองเลือดทุเลาเดมีเนี่ยเดบุกองเสียงเอ๋อลูมีรับพูมา ตาหน้าเนี่ยมาชอบชาวบูตาหน้าเนี่ยมาเชิงชาวบูอะไรมาแทงยังตั้งมันอยู่ชาวบูแท้จริงรู้แท้ละอะไรกองนี้เดียวเชื่อรู้แท้ละอะไรอันนี้จะเชื่อเรื่องส่วนนู้นมาพงเลยว่าสิ่งนี้เห็นเลยจ้ะแม่จะทำอะไรปีนี้ทำไม่ได้ละฮัลโหลเขาแกว่าขมิ้นจะโน้บ้าเขาบาร์ยังจะดูนอนกันหน้าเสียอุตส่าห์ชัวบ้าอ๋อไปดูเลยจะนอนได้ปีนี้รู้ปีนี้ยังได้คนอะไรเว้ยเป็นอะไรมาเลย เป็นนะยังคงกันอะไรมาเฮ้ยนี่ไปดูเลยผู้มุ่งเชื่ออีหล่าผู้มุ่งเชื่ออีหล่าก็ไม่ร้านยาบ่เบี้ยจ้างต้องมาลาลาจ้างก็ต้องมาลาลาเชื่อไหมผมดูเชื่อโน้รู้ว่าชิจาระบ่เบี้ยวิ่งอุบิงเลยเชื่อตะคุณเนี่ยเป็นไงบ่จ้องเส้นภาษาบาลามันจะเป็นอะไรมึงก็ไปดูเลยเสียงมาชิบีเนี่ยยังไงก็ต้องยังคงรู้ไอ้คนไอ้เมืองจะนี่ท่าเดียวกันเนาะอ่ะพอมาสกับเบี้ยวนี่เนี่ยเชื่อโน้องเส้นเนี่ยกูจินเดียดีสิเจ้าเดียวจะเข้าเ
ောက်မှာထိုင်နေတဲ့နိုင်ငံကြီးကောင်းဆောင်တွေအကုန်လုံးတက်မော်ရရှိတဲ့အကုန်လုံးစင်ဝါရက်နေတဲ့နတ်မောက်သားအောင်ဆန်းတဲ့ကိုကျင်တရားချင်းအကျင့်ပြည်လာချင်းရှိရင်အကုန်တက်ခဲ့ခေါ်တယ်ဟိုဟိုဟိုတော်ကျူးရဲ့ဆံမကျူးရဲ့ဝတ္ထုတွေကမုတ်ဆွေးလို့မဟုတ်ဘူးမုတ်ဆွေးလို့မဟုတ်ဘူးရှင်းတော်တွေတက်ပြီးတော့မလဲနိုင်ငံနဲ့တိုင်းပြည်ကိုလူမျိုးကဘာလေးစားအောင်တက်ရပါတယ်ဆိုတော့ဗျာမဟုတ်မလုံနေနဲ့ပေါ့နော်ဟိုကြောင်းစရာလို့လည်းမဟုတ်ဘူးကျောင်းဆရာလူလည်းမဟုတ်ဘူးပြောစရာရှိတာပြောင်းပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပြောမျိုးမထားနဲ့တုံမထားနဲ့အဲ့လိုစားဒီကြကြဒီအားလုံးကကျွန်တော်တို့လူအဖွဲ့အစည်းကိုလှောင်ရည်ရတာပါတို့တို့ဒီနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေပါဒီနိုင်ငံကောင်းစေချင်မှာပေါ့နော်အဲ့လိုဝတ္ထုလေးတွေကြပြလေးတွေစားလေးတွေချစ်ချင်မကောင်းဘူးလေရေးထားတာလေးလှတယ်နော်ဒီစားလှလှလေးတွေကဘာလို့သွားနေတာလဲကျွန်တော်တို့ရွာကိုလှဖို့ရင်းနေတာကျွန်တော်တို့အရက်ကိုဟုတ်တယ်နော်တောင်ငူသားများနဲ့တကွကျွန်တော်တို့နိုင်ငံလုံးညံညံလှပတဲ့ဇာတိရွာဖြစ်ပါစေလို့ကျွန်တော်စစ်တော်ရင်နေညီကောင်းချော့ပါတယ်ကြောက်ပါလားဟုတ်ပါတယ်